Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, bac ad neqqim yid-wen kra n tegnatin, ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen, akk diɣenni ad nesqerdec kra n tlufa, wid yebɣan ad d-ikin, ad d-ssiwlen s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Donc, ass-akini d ass n ssebt, 19 cutamber 2020, attan d 9 u dqiqa, d 9, ad neqdec akka yid-wen alamma neɛya. D waki d le principe n l'émission-nneɣ. D acu i ara d-nawi ass-akini? Ur yelli ara kra extraordinaire, men ɣir le rafraîchissement, neɣ amek i s-qqaren, ɛawed useḥmu n kra isallen i d-yellan déjà. U d acu kan, ass-akini yella mahat kra n wawal i d-yewwi usleɣmay amɛiwen n la JSK, Mass Murad Karouf, yewwi-t-id di tedwilt i txeddem la JSK di ttawil n YouTube, donc di la chaîne YouTube n la JSK, yettwasteqsa, l'émission umi semman Radio n JSK, yewwi-d awal ɣef wamek, ɣef aṭas n yeḥricen, nekkni nxeyyer-d ad d-nsélectionner-d, ad d-nesɛeddi d acu i d-yenna ɣef snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, amek i yetteddu leqdic akka imi ulac asleɣmay Yaman Zelfani akked umɛiwen-ines, diɣenni yewwi-d ɣef amek yettwali les supporters, d acu ara sen-yini les supporters. Donc, voilà d acu i ara d-nawi ass-akini. Meɛna uqbel ayakini, ad nexdem kan un point de situation ɣef les connexions i ɣ-d-yettilin uqbel, c'est des déconnexions i d-iḍerrun, iban-d waqila, iban-aɣ-id, xaṭer nexdem des essais zgelli, iban-aɣ-id am akken d le modem i nesɛa i ifesden, yesɛa des problèmes, il se relance, il crée des problèmes, d ayen i ɣ-yeǧǧan acḥal ayakini nseɛɛu-d iɣeblan, imi ɛawdeɣ-d le modem, wwiɣ-d amodem ajdid, donc, deg mi t-id-wwiɣ, apparemment, la qualité n l'image telha, ṣṣut ur ẓriɣ ara tura wid ara d-ikecmen i Top Chat ma ɣ-id-inin awal, ɣ-id-inin ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Ttwaliɣ l'image normalement tleḥḥu akken iwata. Ḍmeɛ kan ṣṣut ad iqeɛɛed, tura ad d-ibin ɣur-wen wid ara d-ikecmen akka i Top Chat, ma tzemrem ad aɣ-id-inim amek, ma yella iqeɛɛed ṣṣut, bac ad nkemmel tadwilt-akini. Umbeɛd ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wacu i tettwalim. Tameddit-akini akk-ya, yeffeɣ-d yiwen usali yeqqaren ad yili terbaɛt n JSK tewwi-d yiwen umyurar ajdid, un attaquant, d acu kan, rien n'est officiel, heddren akkit les pages Facebook yettabaɛen la JSK, heddren ɣef yiwen umyurar i ileɛben di Fransa, umbeɛd di Ṭṭurk, llan kra qqaren-ak di Ṭṭurk, i tmurt n Ṭṭurk, nnan-ak Donc, isem-is Ɛebdellah Leṭrec, meɛna la page Facebook la JSK ur d-tewwi ara fell-as ula d awal. Xas akken ṭṭfen-as-id tteswira, nwala yiwet la page Facebook i yettabaɛen la JSK, mačči d ixṣimen akken qqaren, mačči d ixṣimen la JSK, c'est des soutiens la JSK. Wwin-d tteswira-ines, yeṭṭef-d la photo akkenni deg uxxam n la JSK. D acu, c'est une photo kan akka, xaṭer deg mi d-teḍra taluft-nni, le reportage-nni i d-yeffɣen di yiwet la chaîne télévision, anda yiwen yersa la tenue JSK, u iruḥ iwet-d un tour daxel l'stade, yerra iman-is d alɛab n la JSK. Deg imir ilaq yiwen ad iḥader, ad ixdem, il doit faire très attention. Donc, fkiɣ-d akka isem akini parce que wwin-t-id akkit, normalement ur ttakeɣ ara isem-is imahat, mais akken walaɣ toutes les pages partagent, qqaren d yiwen umyurar ifazen, c'est un attaquant, xedmen-as-id même une vidéo anda d-yewwi les buts, iban imahat ma dɣa d ṣṣeḥ, ma il mérite, pourquoi pas, u ma tmérite JSK diɣenni, pourquoi pas. Donc, d wakini kan i f ara d-nawi ass-akini, ad nẓer imahat llan wid ara ɣ-d-yessiwlen, même la JSK ad aɣ-t-id-confirmin. Neḍmeɛ ad d-ibin ar zdat, si ad tfak l'émission, imahat ad d-ibin lxiḍ, balak wid d wid ixeddmen la communication la JSK, ad d-ssufɣen s wudem unṣib lexbar akini, axaṭer généralement, ama les derniers instants akkagi n wass i d-ssufuɣen lexbarat ɣef la JSK. Xas yeɛni ṛṛadyu n la JSK ur d-tewwi ara awal ɣef wayakini. Ayen akk i d-wwin di ṛṛadyu-yakini, isallen i d-wwin, c'est d lexbarat i d-yeffɣen déjà di la page Facebook. Donc, akken qqaren langage des agences de presse, c'est un round-up. Donc, ɛawden-d akkit, sduklen-d akkit lexbarat n ddurt, ɛawden-ten-id. Donc, voilà d acu i d-yellan. Tura ma tebɣam ad nɛeddit, ad d-nslet i Mass Karouf, d acu i d-yenna. Ad s-id-nsel i Mass Karouf, d acu i d-yenna ass-akini ɣef, imi t-yesteqsa Salem Klari, i iqeddcen di ṛṛadyu, donc, n la JSK, yesteqsa-t, ha-t-a d acu i d-yerra, surfet-iyi ad d-ssaliɣ d acu i d-yenna. La première, donc, ayen yeɛnan, imi t-yesteqsa amek iqeddec akked Zelfani, slewt-as-id. Il n'y a aucun problème sur ce point. Mais ce qu'il y a, Inch'Allah, d'ici 2, 3 jours, on a discuté ensemble. D'ici 2, 3 jours, si Yamen ne sera pas là, on prendra une décision. On va amener un entraîneur au niveau des jeunes qui va m'aider parce que c'est un travail spécifique. D'ailleurs, un travail défensif et un travail offensif. Moi, je peux pas être là, on prendra une décision d'ici 2, 3 jours. Mais ce qu'il y a, la collaboration, elle va se faire. Et Inch'Allah, le travail va se faire quotidiennement, ce qui fait que pour trouver les automatismes plus tôt possible, et j'espère on aura le temps, Inch'Allah, de trouver un adversaire où on peut jouer un match amical. Là, si on ne l'a pas, on va laisser ça jusqu'au troisième stage, s'il y aura le troisième stage. Et autre chose, la collaboration, elle est obligatoire. Et en ce moment, ça se fait le plus normalement du monde. Il y a une bonne relation de travail. Et tu vois, c'est plus minutieux parce que c'est plus, je t'ai parlé de spécifique, c'est avec ballon, c'est tactique, ainsi de suite. Là, les orientations, ça va être vraiment plus minutieux parce que c'est lui l'entraîneur en chef. Tu vois ? Alors, il a un système dans sa tête. Moi, j'ai le mien. Je suis à côté des joueurs. Et là, c'est là où il faut qu'il y ait une collaboration quotidienne. Inchallah, ça va se faire le plus normalement du monde. Ma yusa-d, tant mieux. Ma d-yusa, ad d-nawi yiwen, inchallah, d'ici 2, 3 jours, ad d-nawi yiwen, il va nous aider. On le ramène du club, hein, un entraîneur nneɣ. Il va m'associer. D'ici la fin du stage, inchallah, on va terminer, on va avancer di lxedma-nneɣ sur tous les points, physique, tactique et psychologique. Parce que Voilà d acu i d-yenna Mass Murad Karouf, asleɣmay amɛiwen n la JSK, di tedwilt-agi texdem la JSK, tadwilt Radio JSK. Donc, yenna-d mu d-yewwiḍ ara Yaman Zelfani akka sin wussan ar tlata, yenna-yak ad d-awin amɛiwen, ad s-id-awin amɛiwen, d win ara t-iɛiwnen di les entraîneurs, bala les petites catégories, neɣ lmuhim n la JSK déjà, yenna-d nneɣ. Donc, ad t-iɛiwen di leqdic-akini, la préparation-akini, parce que ilaq win ara t-iɛiwnen. U tis snat, donc, yenna-d imahat ad d-yili un match amical, ma ulac, di le stage-akini wis sin, ad xedmen un match amical di le stage wis tlata ara d-yilin ar zdat. Tura ad nsel i d acu d-yenna, d amek i yettwali les supporters, Mass Karouf, vraiment, yerra tajmilt lɛali i les supporters. Ad nsel i Mass Karouf d acu i d-yenna ɣef les supporters. Je crois que les supporters de la JSK, je le dis, je le dis, je changerai jamais. La JSK, elle appartient à ses supporters. Alors, c'est les supporters. Nekkni, on dépend d'eux. Ma nebɣa ad nruḥ ar le but-nneɣ, on doit être parallèle. Nutni sont à gauche, nekkni à droite, ad nelḥeq le même but ensemble. C'est toujours les supporters de la JSK, c'est eux qui font, je peux dire même, zemren ad leḥqen même à les résultats. Parce que nwala-ten à un certain moment, uɣalen-d ar le stade, uɣalen-d les résultats. Ulac les supporters, ulac les résultats. C'est eux qui motivent les joueurs, c'est eux qui font l'ambiance, c'est eux qui font, nutni ḥemmlen le club-agi, le club-agi-nsen. Alors ils ont le droit de tout faire. Mais ce qu'il y a dans les règles de la correction. Alors ce que je souhaite, inchallah, nekkni, on va bosser, parce qu'avant, nekkni, ilaq-aneɣ lxedma kan, du travail, de la rigueur, de la discipline. Et de leur côté, inchallah, ils vont nous soutenir jusqu'au bout. Et pourquoi pas cette année, parce que on a des lḥeqq. Parce que des fois, on dit la JSK, la RAI, c'est vrai qu'on s'est habitué un petit peu à jouer le maintien. À un certain moment, là, des circonstances nous ont laissé à jouer le maintien. La JSK doit jouer le titre. Et pour jouer le titre, il faut y aller doucement pour arriver sûrement. Et doucement, agi, c'est le, je te parle, le groupe. Sûrement avec les supporters. Ma llan les supporters yid-neɣ, wallah ma nleḥq. Ma llan yid-neɣ, wallah ad nleḥq. Alors, cette année, je vais pas dire que moi, c'est pas moi qui fais les objectifs, mais la JSK, la JSK, c'est elle-même qui fait les objectifs, c'est les titres. Alors, j'espère que cette année, ça sera l'année des titres, inchallah. Mais il suffit pas de parler, il suffit de travailler, d'être unis, et l'union fait la force, inchallah. Voilà, teslam-d i Mass Murad Karouf, amek yettwali les supporters, donc, yenna-k aseggas-akini, donc, c'est l'année de la réussite, inchallah ad terbeḥ la JSK, ad tawi un titre aseggas-akini. D acu yenna-k, il faut qu'on soit unis. L'union fait la force, c'est l'adage i t-yeqqaren s trumit. Voilà, donc, d wakini le principal kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam, ttwaliɣ di le Top Chat, nnan-d Sport Music, yenna-d 10 sur 10 pour le son. Tanemmirt-ik, azul a Majid, azul Suzanne, Sousou, Idir JSK, moi, Zanjabil, lɛeslama-nwen akken ma tellam. C'est un plaisir imi ara ken-waliɣ tikkam-d akka yid-neɣ, qed ma tettnernam, le plaisir, il est plus grand. Voilà, ur ttruḥet ara, qqimet ciṭuḥ yid-neɣ. Walaɣ Crif diɣenni, yenna-d 5 sur 5, donc vous me recevez très bien. Ass-akini, ncallah, kksent les déconnexions-nni, ncallah ad kksent les connexions, ad d-iniɣ kan wid i d-ikecmen yid-neɣ, tanemmirt-ik, neɣ tanemmirt-im Suzanne, ur ẓriɣ ara ma Suzanne, ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ. Donc, ilaq ad tlikim la vidéo, voilà, pour éviter le signal, et cetera, et cetera. Donc, wid d-ikecmen, ma twalam leqdic-nneɣ d lɛali-t, il faut liker, ilaq ad s-txedmem like, akken ma tellam, ça aide l'émission, ça aide la chaîne à avancer. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer yisallen nniḍen i yeɛnan la JSK, ad d-nawi yiwen yiwen, ad d-smektiɣ kan iḍelli la JSK i terza ɣer Mustɣanem, anda di le complexe AZ, ttuɣ isem-is, amek i s-qqaren, c'est un complexe d lɛali-t, donc dinna ara teqqim, ara texdem stage akini, tura ttwakmen dinna deg umkan, ttwakmen les joueurs, alamma d azekka, azekka le 20, bien sûr, zemren ad bdun les entraînements officiellement, mebla ma tella ccedda, mebla ma ḥerǧ yiwen wayeḍ, c'est autorisé. À partir du 20, c'est autorisé. D acu kullec ad yetteddu à huis clos, même le retour du championnat, balak ad yili à huis clos. Il faut beaucoup de temps bac ad d-uɣalen ɣer runat, ɣer, amek i s-qqaren, bac ad d-uɣalen les stades ad ttaččaren d les supporters akka am zik, axaṭer aṭṭan n coronavirus yettkellif aṭas leɛtab, yettkellif aṭas ddwawi, yettkellif aṭas n yedrimen. Donc, c'est pour ça les autorités awen-qqaren ttḥadarwet iman-nwen, ur ilaq ara ad aḍnen yemdanen s waṭas, iḥudd Rebbi ussan akka atan yettṣubbu, lweqt ideg yettali anda nniḍen, ass-agi nesla i Fransa, i Fransa yennerna waṭṭan i 24 tsaɛtin s 13215 imdanen i yuḍnen le Covid akini. I lweqt ideg d akini nekkni di Lezzayer, uḍnen i 24 tsaɛtin iɛeddan 210, wwḍen leɛfu Rebbi setta, u ḥellan 105 yemdanen i d-iffɣen di sbiṭarat imi duwan. Donc, d acu kan, daki di Tizi Wezzu, daki di Tizi Wezzu, lḥala, imi ara twaliḍ les chiffres n wass-akini, les chiffres n wass-akini, Tizi Wezzu attan en tête, en tête n lwilayat i yuḍnen. En tête s 38 yemdanen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. Umbeɛd tebɛ-itt-id Bumerdas 20, umbeɛd Lbwira 18, Ǧiǧel 17, Sṭif 15, Tipaza 14. Voilà, amek, yeɛni aṭṭan-akini mazal yettzid akka i Tizi Wezzu, atan d tikkelt tis snat anda lwilaya n Tizi Wezzu tuli-d d tamezwarut di le nombre n wid i yuḍnen aṭṭan-akini i 24 tsaɛtin tineggura. Donc, ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra dakini di Tizi Wezzu, i Lbwira diɣenni, Bumerdas, twalam, tuli ayen d-iqerben ar dak ar Tizi Wezzu, akk Ǧiǧel, Sṭif, tikini akk c'est le même, amek i qqaren, territoire en quelque sorte, yettwaqreb le centre, centre est n tmurt n Lezzayer. Donc, tlaq lemḥadra, tlaq lemḥadra, il faut faire attention. Voilà. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ḥellu i wid yuḍnen, ils seront obligés ad dawin, u yeqwa leɛtab deg udawi, llan wid yestehzayen, Netta tlaq lemḥadra, ma tḥudreḍ xas yeṭṭef-ik waṭṭan, ad s-tiniḍ ḥudreɣ iman-iw, meɛna yekteb-it Rebbi fell-i, obligé, akkagi. Donc, d wakini, ass-akini, d ass n 19 september 2020, bɣiɣ kan, imi d-smektaɣ la date-akini, bac ad d-nesmekti yiwen unaẓur, anaẓur ameqqran, anwa ur nesri i tuɣac-is, wakini, aniwa, aniwa, wakini d Sliman Ɛezzam, ad t-yerḥem Rebbi. Sliman Ɛezzam i d-ilulen ass n 19 september 1918 deg Ugni Geɣran, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, di tama Iwaḍiyen, Rrif Iwaḍiyen. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 28 yunyu, yennayer, surfet-iyi, ass n 28 yennayer 1983 di Moissac, di Fransa, u yettwanṭel dinna, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-ifk akk Rebbi ṣṣber, imi nḥemmel-it merra, nḥemmel tuɣac-is, tuɣac n lemɛani, tuɣac yesɛan lmeɛna, tuɣac yettrebbin, yettwellihen, ttwellihent ar lxir, ttwellihent ar le respect, ttwellihent ar tirrugza, yeǧǧa-d vraiment un patrimoine d lɛali-t, d lɛali, win ara ilaq ad t-valorizin plus que ça. Ilaq les traductions, ad yetraduit le chant-ines, lmuziga-ines diɣen, elle peut être améliorée. Zik, c'est vrai, c'est l'instrumentalisation, les instruments zik, mais tura, il peut s'améliorer. D acu, il faut respecter ayennat, les droits, diɣenni, u diɣenni wid ixeddmen tijmilin, mačči ad yawi akk tuɣac-is. Xaṭi, yebɣa ad s-yexdem tajmilt, maɛlic ad iɣenni yiwet taɣect. Mais ur yettarra ara répertoire-ines, yernu ad ixeddem idrimen ɣef uɛrur-is, ɣef wid imi d-yeǧǧa, parce que il y a une question de droit d'auteur di temsalt-akini. Donc, Sliman Ɛezzam, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 28 yennayer 1983, u ilul ass n 19 september 1918 deg Ugni Geɣran, akka d-tettwalim dakini, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, nniɣ-as, waki d l'essentiel, les informations. Ass-akini tessufeɣ-d la Ligue de football, tessufeɣ-d chiffre-akini, tenna-d belli, bon, tessiti-d ɛla kulli ḥal yiwen imḍebber di lfutbol, yeqqar-d tirebbuyaɛ xeṣrent aseggas-akini ɛla ǧal n waṭṭan-agi n coronavirus, azal n 14 milyaren n ddular. Le foot mondial, donc, a enregistré une perte de 14 milliards de dollars. D ayen yeǧǧan aṭas n trebbuyaɛ, azal n 150 trebbuyaɛ i iḍelben ar la FIFA bac ad ten-id-iɛiwen neɣ ad sen-id-terḍel bac ad qablen, mulac c'est la faillite. Xaṭer aṭas n trebbuyaɛ, c'est des entreprises. Ma yella ur sɛant ara ttawil, zemrent ad ruḥent en faillite, ad ilint xas d tirebbuyaɛ leɛbent mliḥ, sɛant abalu lɛali, sɛant des bases d lɛali-tent, meɛna avec le Covid-akini, c'est un vrai problème i d-yeḍran. Voilà. Donc, voilà, tzemrem tura ad d-tessiwlem, ad tessawaḍ ɣur-wen. Atan qqimeɣ-d yid-wen akkagi waḥed n 24 dqayeq. Tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ di le chat, mada bina ad tt-likim, teẓram likim d afus, d afus, voilà, akkagi, ad txedmem akkagi. Ilaq ad txedmem akkagi. Bon, walaɣ yiwen ixdem, c'est le sens inverse, maɛlic, ça le regarde, y a pas de problème. Tura, asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara kan acuɣef, balak Ur d-tessawalem ara, ur ẓriɣ ara, pourtant yefteḥ le Viber. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ttwaliɣ 87 yid-wen, akkagi, i d-ikecmen yid-neɣ. Donc, voilà, d wagi l'essentiel. Balak kan ad kemmleɣ di lexbarat sya u sya. Ass-akini, yeffeɣ-d lexbar-akini, mbeɛd 8 chur ideg yeɣleq ssuq, ssuq, le ssuq, ssuq, mačči d amarci kan akka. Ssuq Iɛeẓẓugen yettwassen ssuq ssebt, n wass n ssebt yefteḥ ass-akini, tteswira-akini teffeɣ-d di Facebook, donc le groupe Iɛeẓẓugen i tt-id-issufɣen. Donc, yeqqel ssuq d acu, ḥadrut, ḥadrut, ḥadrut afaṭan, d lɛali, d lɛali n babat, ulac am lemḥadra. Dɣa imi d-newwi akkagi ɣef Iɛeẓẓugen, dɣa neqqim kan dinna bac ad d-nesmekti belli yiwen unaẓur yettwassnen, iḥemmlen aṭas yemdanen, wagi Deḥmani Belɛid, akka i d-tettwalim dakini, yexdem yiwet l'opération, yettdawi di sbiṭar Iɛeẓẓugen, dɛut-as ad yeḥlu s lɛejlan, ad t-icfu Rebbi, voilà, wa d-yuɣal ar uxxam-is, wa d-yuɣal diɣenni ar taẓuri, ar ccna, wa ad ikemmel amecwar-is, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Voilà, Deḥmani Belɛid, tzemrem ad s-tceyyɛem un message diɣenni, ma tkecmem la page Facebook-ines, neɣ la page Iɛeẓẓugen, ad d-tafem les pages Iɛeẓẓugen, tzemrem ad s-tceyyɛem akka un message. Voilà. Donc, d acu nniḍen, isallen nniḍen i fi bɣa ad d-nawi, balak d volontariat i d-yeḍran akken i ɣur d-ɣran ɣur-s di tama n parc national de Djurdjura, donc i Tala n Yilef, akka tettwalim, tteswira-yakini, les bénévoles yerzan ar dinna, bac ad ssizedgen amkan-nni i ɣur rezzun aṭas n yemdanen, d amkan n la nature. Malheureusement, ttaǧǧan dinna lewsax, u ttaǧǧan tiqerɛunin, ttaǧǧan aṭas n leḥwayeǧ. Akka tettwalim, tteswira-yakini tettbeggin-d acḥal, malheureusement, i yefsed wemkan-akini, neḍmeɛ akka ar zdat, imdanen ad ttḥadaren, rien n'empêche yiwen, ticki yečča, yerwa, i la nature, ikampi, ad d-ijmeɛ kullec, ad t-id-yawi deg usaci, anda d-yufa une poubelle collective akkagi, ad t-iḍegger ar dinna. D acu ixeṣren deg wayakini? Wakini, takini d ttrebga élémentaire, normalement, ara tt-sɛun yimdanen. Ilaq ad xeddmen akkagi, bac ar zdat ad taẓ tmurt, ad teqqim d tazedgant. Nekk ttwaliɣ leryaf, iberdan, malheureusement, c'est un autre phénomène, d ṣṣeḥ. Wa yewwet, wa yettwet. Mbeɛd win yettweten akken, yerra-d tiyita akken nniḍen. Par exemple, llan sɛan kra n yemdanen igran rrif n ubrid, llan kra ttawin-d d nutni ad ṭṭfen tiqerɛunin-nni sen-ttḍeggiren ar daxel n yigran, ad tent-id-sersen ɣer rrif n ubrid, bac akken ur tezmireḍ ara ad testasyuniḍ, ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ, ad tqellbeḍ amkan, ad truḥeḍ sur des kilomètres, bac ad s-tiniḍ ad d-afeɣ akka un petit, kan akka, kan un petit accotement, ciṭuḥ kan akka n wemkan, anda zemreɣ ad gariɣ, ad yi-d-iwet ubeḥri, ad uqmeɣ, ur tettafeḍ ara. C'est malheureux. Llan kra, bac ad qarɛen ɣef yigran-nsen, ur sen-ttḍeggiren ara lwesq ar daxel n yiger, wid isekkren yettessen akkit, widak i s-ttessaden aṭas. Amek i xeddmen? Ttawin-d des bennes n ṛṛmel, mačči n ṛṛmel, n wakal, ad d-awin les bennes n wakal, ad t-id-iḍegger ar tama n ubrid, ar ubrid, ar les accotements. Tinna diɣen ur ilaq ara ad tili. Ad yili yiwen yeɣli en panne, yebɣa ad yeḥbes bac ad iripari neɣ ayen, ur yezmir ara. Donc, kul yiwen ixeddem lbaṭel deg wayeḍ, kul yiwen ixeddem lmenker deg wayeḍ. Mais wid i tt-id-izwaren d wid yettessen. Mlaleɣ-d yiwen ubrid deg ubrid yettawin gar Tabuda deg Illuyen akked taddart n Ssaḥel, à la commune n Buzgan, ufiɣ-d yiwen iɛeppel ad yettru imi i d-yeḥka, xedmeɣ-tt-id une vidéo, tzemrem ad tettwalim dakini. Yenna-d mkul seggas, yenna-d ad iyi-d-ttḍeggiren lewsex ar yiger-iw. Yenna-d yiwen ubrid ffɣeɣ-d, ruḥen-d, bɣan ad swen akkagi, yenna-d walaɣ-ten-id, ruḥeɣ-d ɣur-sen, yenna-d qrib i yi-rnan tiyita. Yeɛni llan kra xeddmen lmunker, ad ten-id-yehdu Rebbi, c'est grave tout ça. Amer d lebɣi, ilaq imdanen ad tɛelmen, ilaq, amek i s-qqaren, tezdeg akini, c'est très important dagi i tmurt n Leqbayel, parce que d tazmert-nneɣ. Ilaq anda tɛeddaḍ, ilaq ad tessizdigeḍ tilufa. Mačči yiwen iḍegger, ula d kečč ad tḍeggreḍ, et ainsi de suite. Donc, surfet-iyi imi ffɣeɣ akkagi un peu du sujet, Allah ɣaleb, ilaq ad d-nawi ayakini. Ad d-fakeɣ kan peut-être s uɛezzi-akini i unaẓur nniḍen, wagi d Brahim Ṭeyyeb, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s, donc ad t-nɛezzi, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, ad yerḥem Rebbi tamerḥumt, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ma d netta akked twacult-is merra, ad sen-id-ifk Rebbi ṣṣber. Akka, d tagi d ssunna n ddunit, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, kul yiwen ad yeddu deg ubrid i yetteddun akked yimdanen, kul yiwen s nnuba-s, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, d wikini d isallen i d-wwiɣ akka i tmeddit akini. Tura ma tebɣam ad tessiwlem, ad tessawaḍ ɣur-wen, mulac lmuziga, ad wen-id-ssekneɣ balak, yeffeɣ-d yiwen n lexbar daki i tṣebḥit ass-akini, la direction de la protection civile, selken-d yiwen n wemɣar, 93 iseggasen di leɛmer-is, yeḥṣel daxel lbir, ur neẓra ma amek i d-teḍra, yeḥṣel daxel lbir, ad wen-id-ssekneɣ tteswira-s, balak ad d-teffeɣ akkagi, surfet-iyi. Yeḥṣel di yiwen lbir, yeɣli neɣ yeḥṣel di lbir, selken-t-id, 93 iseggasen di leɛmer-is, akka i t-id-nnan, i t-id-tewwi la protection civile, i tettwalim dakini les agents-ines, selken-t-id di tṣebḥit akini, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, i t-id-wwin di la page Facebook la protection civile. Ayakini yeḍra-d deg At Ɛisa Mumun, neɣ Aqawej, deg Uqawej, taɣiwant n At Ɛisa Mimun. Voilà, ayaki yeḍra-d iḍelli, 18 septembre 2020. Donc, yeɣli, yekwansi daxel lbir, yesɛa ma drus 15 lmitrat. Ad yili kan iḥudd Rebbi, lbir akini ur yesɛi ara aman ifesden, wama tili ad d-issalay les gaz i izemren ad t-ḍurren, voilà. Donc, d tikini i d-tṣawar i d-yeffɣen, ma tebɣam, meɛna ur d-qeɛdent ara mliḥ, menɣir, voilà, tteswira lbir, tteswira lbir-nni, ahat, tteswira lbir, amek i tt-id-ssufɣen, d akka i t-id-ssufɣen, yeɣli ar dihin neɣ yeḥṣel dihina, balak yekcem bac ad t-id-iqeɛɛed, ad t-id-yessizdeg, malheureusement yeḥṣel dinna, iḥudd Rebbi, rzan-d les pompiers, selken-t-id, voilà. Aṭas n tlufa i d-iḍerrun akka am tikini, voilà. Idir Muḥemdi. Azul, azul. Ikupi. Ikupi, yessawel-d, mbeɛd ikupi. Iṣuni-d, mbeɛd ikupi. Dommage, voilà. Ẓriɣ ara cuf. Balak iseyya, yebɣa ad iẓer kan ma est-ce que ileḥḥu-d ɣer, ẓriɣ ara. Ulac. Ulac, donc, voilà, yessawel-d. Voilà. Donc, d waki, d tikini des informations essentielles i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, wwiɣ-tent-id. Tura, ad ken-ǧǧeɣ s cwiya n lmuziga, u ad d-nuɣal. Azul a Naṣer, lɛeslama. Lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen. Mselxir, ça va? I tedwel. Labas, lḥemdullah, akken, Rebbi a Dda Muḥ. Aba, lḥemdullah. Amek? D acu ara d-tawiḍ ass-a? Tesliḍ a Sidi Karouf, d acu i d-yenna, tesliḍ-d akk i t-yessalen, xẓer le sujet k-iɛeǧben, hḍer-aɣ-id fell-as. Voilà. Acu ad nehḍer? Bon, ɛla kulli ḥal, nekkni, de toute façon, le club-nneɣ, pour l'instant, ara ileḥḥu, iqerra ɛla ceɛra, mais xuṣṣen cwiya leḥwayeǧ. Mais ara ileḥḥu très bien, aql-aɣ llan des clubs i commencé la préparation a Dda Muḥ. Oui. La direction, ẓran acu xeddmen. Absolument. À part le problème-nni yellan, nehḍer-d fell-as u nɛawed-d, c'est pas la peine tura ad tuɣal ar ɣur-s. Ouais, ouais. Sinon, kini pour moi, la JSK, il commence à respirer Dda Muḥ, tettaf les beaux séjours-ines, yeɛni, normalement, mi ara nwali, yeɛni, l'ensemble, les championnats, et cetera, aql-aɣ nekkni, lḥemdullah, yeɛni, nekkat ara aman-nneɣ s lɛin ad nini aql-aɣ nxuṣ neɣ akka, mais quand même, mi ara twali, yeɛni, en général, aql-aɣ ana mlaḥ. Absolument. Rana mlaḥ a Dda Muḥ, ana mlaḥ. Acu ixuṣṣen, ixuṣṣ iban l'entraîneur akked le préparateur physique a Dda Muḥ. Oui. Wagi nak acu ara k-iniɣ tura, yella le problème-agi, le Covid-agi nak, ɣef llan xilla i yettwansin, a Dda Muḥ, mačči ḥaca nekkni, c'est vrai. Aql-aɣ nxeddem nekkni tura, yeɛni, mi ara twaliḍ ad nuɣal diɣen. Tura la JSK i d-yeshedaren. Tura mi ara twaliḍ un club comme la JSK, il lui faut un entraîneur stable, un préparateur physique ad yili yid-s. Oui. Voilà, voilà, il faut que nekkni nebɣa, nekkni, surtout, n'oubliez pas, Dda Muḥ, newwi-d des jeunes. Il faut que le staff technique, il faut que ad ten-walin, ad wulfen yid-sen, tura bientôt le championnat, mačči diɣen après nettazzal sya u sya. Nekkni, bon, Zelfani-agi nak, nebɣa, c'est un jeune, yesɛa leḥrara, nebɣa ad t-ngardi. Mais tura ma ad nuɣal à l'affaire-agi-ines, a Dda Muḥ, il faut que nekkni la JSK, ma diɣen theddren belli nxeddem ara social, et cetera. Tura ma walan belli l'affaire-agi n Zelfani i d-tettruḥ ara ar lxir, mala ya xuya, nxeddem ara social. Il faut passer à le plan B, a Dda Muḥ. Tura nekkni nehder-d comme supporter, yeɛni tura mačči on vise personne a Dda Muḥ, ur illi tura nekkni comme des supporters, on n'est pas là donner des leçons à X neɣ Y, mais d tadwilt micro ouvert. Lɣaci ara d-ḥekkun, kul yiwen yeqqar-d, yeɛni, amek i yettwali. Absolument. Et puis voilà, nekkini, nniɣ-ak-id au niveau de la JSK, la direction, pour l'instant, la JSK rah temci ɣer cceɛra. Akka i ttwaliɣ. Mačči akken ɣer cceɛra, ɣer cceɛra, yeɛni, vraiment, ssaɛa, mais quand même, yeɛni, on est dans le 75%, 80%, on est bon. On est bon. Alors, bon, qqimen-d les 20 %-nni, les 20 %, c'est l'entraîneur, plus Dda Muḥ, le préparateur physique. Hatan, tura, il faut que, ma yella il y a moyen, c'est-à-dire, ad llin, yeɛni, akka des petits avions, ad d-ikeččmen avec des autorisations. Ya xuya, tura, il faut que la direction ad s'active, amek, faut louer un petit avion pour ramasser les joueurs-agi i ɣ-ixuṣṣen, que l'entraîneur, neɣ que le préparateur, il faut que, ara twaliḍ, aql-aɣ nesɛa sin i l'Europe coincés, aql-aɣ nesɛa sin i Tunes coincés. Alors, ce qui fait tura, inchallah, kan, peut-être avec ministère de sport, peut-être ad xedmen un effort ad fken des autorisations, akken ad kecmen les entraîneurs-agi a Dda Muḥ, parce que mi ara twaliḍ, yella MCO, yella Kazoni, ttraǧun, ara twaliḍ l'USMA, ttraǧun des joueurs, ttraǧun diɣen, waqil Ben Ɛerbiya. Je crois ad ikcem le staff technique, enfin, technique, neɣ ayen nniḍen, diɣen l'USMA. Mi ara twaliḍ diɣen, yeɛni, Muludya tesɛa des joueurs, Ben Saḥani, neɣ amek s-qqaren, ad t-id-awin i Tarǧi Tunsi. Ad ḥeṣlen, yeɛni, il y a beaucoup de clubs a Dda Muḥ, ad ḥeṣlen, bɣan ad d-awin des joueurs-nsen, am nekkni diɣen. Am nekkni. Voilà. Tura ma yella, tura. Zeɛma tḥusseḍ, imi steqsan Murad Karouf, iban d am akken iḍax la situation akini. Kulci yeɣli-d ɣef uɛrur-is, yenna-yak tura 2 jours neɣ 3 jours, ilaq, bon, ilaq msefhamen, ad d-yali yiwen ara t-iɛiwnen, ma ulac, il peut plus weḥd-s akka diɣenni. Dda Muḥ bezzaf fell-as pour gérer un club. Et c'est lui, d netta kan i yellan ɣef tqerruyt, yeɛni mi ara twaliḍ tura i la JSK, ula ḥedd Zelfani, ula ḥedd, amek s-qqaren umɣar-nni, lefransi-nni, yeɛni. Chay, Chay iruḥ, waqila ur d-yettuɣal ara. Voilà, Chay. Jean-Yves Chay. Ur d-yettuɣal ara, l'essentiel. L'essentiel, atan Karouf, netta, peut-être netta, mi s-qqaren winna les espoirs. Alors, ula netta, il faut que l'entraîneur, netta, il est pas le premier entraîneur i wakken ad ixeddem akken yebɣa tura. Netta ara ixeddem ayen yezmer. Tura, meɛna, il faut qu'ad yas chef, le grand chef, il faut que netta ara, voilà, c'est Zelfani, ɣef wannect-agi i k-d-nniɣ a Dda Muḥ. Tura, ma yella l'affaire-agi n Zelfani, ça va pas, il faut qu'on passe. Ndawar ara, neɣ nettaf tisbiwin, diɣen, on va faire des fausses déclarations à la FAF, neɣ à la Ligue, pourquoi vous lui donnez pas ? Eh ben, netta diɣen, a Dda Muḥ, ad iḥerrek iman-is, netta d la fédération-nsen, akked la CAF africaine, ad sen-yini, tant que nekkini j'ai le droit, fkut-iyi-d lekwaɣeḍ-iw pour travailler, akkagi diɣen, ula netta ad yazzel. Mačči ḥaca nekkni kan ad nexdem, bon, ad xedmen les déclarations, fkan ara i l'entraîneur, neɣ fkan ara akka. Eh ben, tura ma yella, yella lqanun, s-yettak ara, alors, il faut, la JSK teḥwaǧ un grand entraîneur quand même. Teḥwaǧ un entraîneur. Mačči akkagi tura, ad yettɣima i les gradins, neɣ ad yettɣima dans les tribunes officielles, neɣ lḥaǧa akkagi. Il faut penser surtout à ça, on va pas faire, Rebbi, le retour, ma twalam, nekcem-it, netta Zelfani, toujours, toujours, il est dans les gradins. Nettɣima ara akkagi, ay atmaten, il faut que naf la solution. Ah oui. Et voilà, il faut pas tṭewwel déjà. Ilaq ad tefru. Parce que, acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, parce que ilindi déjà akkagi teḍra yid-s. Il faut pas diɣen aseggas-agi ad nselḥu, ad ndimari, zeɛma, 4 neɣ 5 neɣ 6 matchs, yid-s toujours i les gradins. Dayen tura taḥkayt-agi. Pour ramasser des points d'abord, wakken i nettendemma ara, am akken i nendem aseggas-agi akked ilindi, netta d l'USMA. Et alors, il faut carotter, il faut gratter les points. Ayen nezmer, il faut que le staff ad yili médical, déjà, j'en suis sûr. Et tanemmirt pour monsieur docteur Djadjoua. Je sais belli qu'il fait du bon travail, يعني, sincèrement, كاين، يعني، والله باسنا، وما عندي علاقة معاه، وما نعرفه ni من بعيد ni من قريب. Mais كي نشوف هذا واش راني نشوف، والله العظيم غير c'est du bon travail. يعني، يسمكتايد والله العظيم غير يجيو، اسمي قلع à l'époque، اسمي لا جاني la JSK، Et les joueurs, toujours, toujours llan, ur nesɛi ara les blessés, ur nesɛi ara. Ncallah ncallah mi iruḥ, mi d-yuɣal, ncallah ad kksen ixeclawen akk dinna la JSK, kul yiwen ad iṭṭef lxedma-ines. Ncallah ad nruḥ mebɛid a Dda Muḥ. Ncallah aseggas-akini ad wen-iniɣ, ad ǧǧeɣ. Voilà. Anɛam? Nniɣ-ak ncallah aseggas-agi ad tawi un titre la JSK. Ma ulac akk ya, ad tawi la coupe. Ma ulac. Voilà. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ, nekkni tura, il faut que les anciens joueurs i yellan i la JSK, il faut que ad d-mmektin belli ula d nutni ḍelmen, on a perdu beaucoup de points à domicile. Tura, akken qqar, ula d nekkni neḍlem. Tura, lukan on a perdu quelques points à domicile, wamma tura, ma kac ad yataɛ l'indice, neɣ lḥeqq-iw, lḥeqq-iw, ulaḥ d anwa i t-yekksen. Mais voilà, on a perdu quelques points. On a perdu, ben, les points-nni xedmen tura la différence. Ha-t-an ihi, tura, alors, est-ce qu'il fait sya usawen kima txwa, akken qqar nekkni Alger, hadi twessi Lezzayer. Sya usawen, les points-nneɣ ad qqimen di tmurt. Ad nsiyi, am ara netteffeɣ ad nettawi les points i berra. Normalement, toujours, ttxemmam-agi ad yili daxel leɛqul-nneɣ, uqerruy-nneɣ, belli à domicile, il faut que les trois points, mustaḥil, yeɛni ad ruḥen, mustaḥil, mustaḥil. Il faut que akkagi les joueurs ad ttxemmimen a Dda Muḥ. Les joueurs, il faut que ad xemmen deg uqerruy-nsen belli les trois points i stade 1er novembre, jamais ad ruḥent. Au contraire, nekkni il faut que ma ara neffeɣ ya ad d-nawi match nul, ya ad t-id-nawi. Akka gnak normalement ara tili lɛeqliya n wagar-asen. Diɣen a Dda Muḥ, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ la dernière idée. Surtout les derniers temps, si, kima nqulu, kter les photos على le nouveau stade-nni, xdem-itt s l'arrière-plan ar ɣur-k, i wakken toujours, akkagi, de temps en temps, ad d-nesmektay lɣaci, même ma ara tiliḍ akkagi i Facebook, ad txezzireḍ, ad twaliḍ toujours, ad tafeḍ la photo n stade n Tizi Uzzu, akkagi peut-être ad tḥerrek lḥala, i tgan ara, parce que akini ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yeɛni, sincèrement, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ ad ken-nettraǧu. Le stade-agi, a Dda Muḥ, lukan ad ifak, ncallah, yeɛni, avec tout acu s-xedmen, la Tizi Uzzu, yeɛni, akken qqaren nekkni, ad teddibuci cwiya par rapport i lxedma, ixeddamen, les jeunes ad xedmen, peut-être diɣen ad ilin diɣen d'autres hôtels, a Dda Muḥ, ils vont créer des hôtels dinna. Ncallah ad timɣur mliḥ Tizi Uzzu avec le complexe-agi, a Dda Muḥ, avec le complexe-agi. Tura nekkni nettḥewwis ara. Ad d-iniɣ i les supporters. Tura nettḥewwis ara amek ara s-nsemmi. Kizid nsemmi wa Buzid. Tura asmi ara ifak, et cetera, après dinna ad d-ibin ccɣel-is amek isem-ines. Ma tura nhedder, nkumaṣi ad s-nsemmi akka, ad s-nsemmi akka, après llan wiyaḍ i ixeddmen lecɣalat-agi, a Dda Muḥ, ad ɣ-id-xeddmen iɛekkiren, ad ttblokin meɛmada, parce que llan lɣaci bɣan ad s-semmin akka, bɣan ad s-semmin akka. Alors, ay atmaten, ǧǧut le stade ad ifak, mi ara ifak, après, il faut que, ma tebɣam ad tsemmim, ad teffɣem, ruḥut ad tɛeggḍem, neɣ xedmut ayen i tebɣam, ad d-nini ad s-nsemmi, winna d ccɣel-nwen. Enfin, mačči d ccɣel-nwen, yeɛni, d ccɣel lɣaci i yebɣan ad semmin akken bɣan. Voilà, d aya kan. Nekkini, sincèrement, awd lukan ad semmin Meɛṭub Lwennas. Mais ay atmaten, il faut pas se précipiter, ad twalim ddula-agi-inek, mačči ddula, yeɛni llan iɛekkiren i ddula-agi-inek i ikerhen leḥwayeǧ-agi. Alors, il fallait pas nekcem i d'autres polémiques. Non, mačči ǧǧut stade-agi ad d-ibin. A Naṣer, mačči d tinna kan, mačči d tinna kan. Aṭas, aṭas, aṭas n yismawen qui circulent diɣen, défendus par des groupes nniḍen. Llan wid iḥemmlen Meɛtub aṭas. Mais llan wiyiḍ diɣenni, nnan-ak, mada biya nsemma flan, mada biya, ffɣen-d yismawen, ɛla kulli ḥal, bɣan ad semmin fell-as. Donc, anef-as tura ad ifak. Melmi ifuk, s'il faut faire, amek i s-qqaren, un vote, ad nexdem un vote. Pourquoi pas? Ula, voilà, recours, ula qal, ya weddi, ɛiwdu xemmewt mliḥ, ula ḥedd aqbayli, a Dda Muḥ, ula ḥedd aqbayli. i yebɣan ara ad semmin le stade-nni ɣef Lwennas Meɛṭub, Allah yerḥem. Mais tura, aytmaten, il faut pas nxeddem la polémique tura, i wakken ad nettaf tiɛekkurin i stade-agi, ad s-inin sḥebsut-tt. Donc, bɣan ad semmin akka, ihi ad iqqim akka, alma ara kalmin, neɣ ad ǧǧiwt lḥala ad telḥu, ad d-ibin stade-agi, i melmi bɣa ad s-nsemmi akken tebɣam. Enfin, ma d-iniɣ akken tebɣam, yeɛni, mačči d atbeɛ ad ken-netbeɛ, mais nekkini, personnellement, je veux bien pour Meɛṭub. Pourquoi pas, c'est quelqu'un d-isakin, yeɛni, Leqbayel merra, yefka-d afus i la JSK, iḥemmel le sport, alors, pourquoi pas. Mais aytmaten, ad t-neǧǧ akken i wen-nniɣ, xalli wa k-izid, nsemmi wa Buzid après. D aya kan ad d-iniɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u bqaw ɛla xir. Beslama a Naṣer, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ, tanemmirt imi d-tewwiḍ, i d-tefkiḍ ṛṛay-ik, terriḍ-d lwelha-nneɣ ɣef kra n les sujets. C'est vrai, akken le sujet-akini, tesmiya n Meɛtub, fond officiel, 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 umbeɛd il n'y a rien d'officiel. L'officiel, ça passe par des commissions, il y a des propositions, umbeɛd il y a des débats, surtout pour une infrastructure comme tagini, ça prend des mois et des années, ad xedmen, ad weznen tamsalt sur plusieurs plans avant ad t-id-ssuffɣen. Xas, yeɛni, la tendance générale, bɣan ad semmin ɣef Meɛtub Lwennas. Mais llan diɣen wiyiḍ ixedmen la JSK, llan wid ixedmen tamurt, llan wid aṭas, donc, il y aura une lutte d tameqqrant bac ad as-semmin akkagi ɣef la JSK. Ça va prendre vraiment, ça va être très délicat. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, qrib ad nexdem tasaɛet-nneɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Mulac, ad nwet ad nɛeddi, voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Yettheggi yiwen umedyaz-nneɣ i nḥemmel s waṭan, wakini s waṭas i nḥemmel. Surfet-iyi, temɣer tuɛer. Yiwen umedyaz-nneɣ i nḥemmel s waṭas, yebɣa ad t-id-iniɣ. Nḥemmel-it très bien. Wagi d Ḥsen Merric, yettheggin ad d-yessufeɣ akka kra n wussan yiwen udlis, mačči d tamedyazt tikkelt-akini, d inzan. D inzan neɣ les proverbes, yejmeɛ-d, akka d-tettwalim dakini, saki i d la couverture, tettwalim-d Ḥsen Merric dakini, taqbaylit s yinzan, yejmeɛ-d ugar n 7000 yinzan. Donc, 7000 proverbes, normalement s teqbaylit, mi d-yenna taqbaylit s yinzan, yettheggi ad t-id-yessufeɣ ussan-akini, Ma yella yexdem un tirage limité, axir-nwen s lɛejlan ad t-id-tawim. Voilà, anwa i d-yessawalen? Voilà. Azul. Azul, lɛeslama. Ça va, Abdullah, keččini tgerrzeḍ akk? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? Kamal, Kamal si Lille. Kamal si Lille, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Sawal kan akken ad ak-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, kul ass qqareɣ-as, ad as-iniɣ, ad ssiwleɣ, ad as-iniɣ, dayen ur k-ttreɣ ara, akken ad as-ttruɣ ad ak-d-iniɣ. Ini-d, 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 ruḥ, maɛlic. Ɣef l'émission-agi-inek. Keččini mi ṣṣut-ik. D acu i t-yuɣen ṣṣut-ik? Keččini ṣṣut-ik ma ad theddreḍ ur d-itteffeɣ ara mliḥ, mais wid i d-issawalen, neɣ anda akken i tesɛeddaḍ la musique, txeddmeḍ amikru nniḍen, win yetteffeɣ-d bien, très bien. I win yetteffeɣ-d parce que winna, le microphone yebranchi ar winna, ar l'amplificateur. C'est pour ça i d-yetteffeɣ. Mais nekki bac ad ttɛeggiḍeɣ akkagi ur sɛiɣ ara ayen, akka i zemreɣ kan ad hedreɣ. Ad txedmeḍ amikru double, même micro, ad terreḍ aqemmuc-ik, ad tesɛuḍ sin imikru d yiwen. Ah, d ayen kan, d ayen kan imi zemreɣ. Hata, hata akkagi, ur d-tselleḍ ara akkagi. Ur d-tselleḍ ara akkagi. Tselleḍ, normalement, yetteffeɣ-d bien. Mi selleɣ-d, mi keččini d lɛebd i telliḍ, tettbujiḍ, txeddmeḍ akka, tettɛawzeḍ aqerru, ma tkumaṣiḍ l'émission-nni, ça va, ṣṣut yelha, mbeɛd tettbeɛɛadeḍ d lɛebd, c'est normal, ad tbeɛɛdeḍ, ṣṣeḥ. Tettuɣ iman-is tiswiɛin. Ẓiḍ a Dda Muḥ, xas, xaṭer keččini, xaṭer plusieurs fois i k-tt-id-xeddmeɣ la remarque, teqqareḍ-as a weddi, nekk ur ẓriɣ ara, nekkini dagi kulci igerrez. Non, non, non. Ẓriɣ acu ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ, ma bɣiḍ ad teẓreḍ, ma bɣiḍ ad teẓreḍ, nekk ad k-d-qqareɣ. Sel i les émissions, par exemple, tinna n yiḍelli, neɣ tinna n yiḍelli, ad teẓreḍ. C'est vrai, llan. Des fois, beqquɣ ad k-id-tebɛeɣ, ma akken ṣṣut i d-yetteffeɣ ara mliḥ, d ṣṣeḥ. A Kamal, winna, teẓriḍ lweqt i yettṣubbu ṣṣut-iw, yettṣubbu à la fin de l'émission. Nekki remarquiɣ-t. À la fin de l'émission, nekki ɛyiɣ, ɛyiɣ. Donc, yettṣubbu, nekk heddreɣ dayen, dayen, tfuk la batterie, neɣ xaṭi? Tfuk la batterie, lumeɛna daɣen. Mais la musique-nni, wid i k-d-yessawalen, ṣṣut-nni yetteffeɣ très bien. Yetteffeɣ très bien, nniɣ-ak-id amek. Nniɣ-ak-id parce que keččini tura mi d-tessawaleḍ, ṣṣut-ik yetteffeɣ-d dans un amplificateur. Yettruḥ direct ar lmicrophone, donc yetteffeɣ-d akken iwata. Ula nekki tura akkagi, c'est bon. Normalement, akkagi tura, c'est bon. Aya, ma tebɣiḍ ad sen-nini i wid i ɣ-id-yettwalin, ad sen-nini, ad ɣ-id-inin ma yetteffɣen mliḥ, Suzanne, neɣ Umraya, neɣ Crif 18, inwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Da Suzanne, yenna-d, pour moi, le son est bon des deux côtés. Voilà, hata. Keččini kan, balak ula kečč d ttawil-inek. Xaṭi a Dda Muḥ, mačči ḥaca nekkini. Akk, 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 ruḥ sel i les émissions-inek i txedmeḍ iḍelli, sendiḍ ad teẓreḍ. Daymi teqqareḍ dagi, balak inqes kra, c'est possible. Dagi teggumaḍ ad tfehmeḍ, ẓriɣ. Wallah, ad ak-d-hedreɣ akken nniḍen. C'est désagréable. Ṣṣut lɛibad, sell-asen, la musique, sell-asen très bien, mais keččini mi d-theddreḍ ur k-d-nsell ara. Enfin, nsell-d. Non, je vais, ad t-améliorer tura, ad t-améliorer. Akka d asawen ad t-améliorer. C'est promis. Chaque fois ad t-améliorer, ɛla kulli ḥal. Voilà. Si tiyit kan, akken ad tgerrzeḍ lḥal akken ilaq. Non, je vais améliorer, je vais améliorer. C'est promis, akka d asawen ad ttqerribeɣ mliḥ ar umikru bac ad d-itteffeɣ akken itlaq. Atan qqaren-iyi-d akk dinna, qqaren-iyi-d Maǧid, Asil, Suzanne, nnan-d akk très bien. Le son 5 sur 5. D acu, zemreɣ ad xedmeɣ 6 sur 5. 5 sur 5 kan. Din yewweḍ lḥedd-is. Neɣ xaṭi? Tura lɣaci-nni qqaren-ak 5 sur 5. Mais nekkini, listen-d, xir-ak keččini. Ɛla kulli ḥal, d ṣṣeḥ a Kamal. Y a pas de problème, c'est noté. Ur sṭuqqut ara war tura, nekkini keččini ad nmuj daɣen. Y a pas de problème, merci. Merci, merci. Pas le but, c'est pas le but. Lmuhim, mais globalement, l'émission teɛǧeb-ak neɣ xaṭi? Telha, ttḥessiseɣ, mi neɣ nekkini, des fois, bɣiɣ ak-sleɣ, ma xaṭer ur sɛiɣ ara lweqt, des fois, ana en différé, sleɣ. Ma sleɣ, mais akken kan ad wid ad iheddren. Sleɣ-asen très bien. Keččini ad tḥebseḍ, ur d-itteffeɣ ara akk akkagi, mais ilaq ad s-rnuɣ le son. Akken kan après ad s-rnuɣ le son. Ad sleɣ acu teqqareḍ. Akken kan ad tḥebseḍ, akken kan ad tḥebseḍ, ad d-isawel yiwen. Ad iɛeggeḍ mliḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Daɣen ilaq ad s-neqseɣ, après daɣen akken ad d-ikmaṣ ad ihedder. Ad tesragleḍ, ad tessuqameḍ, c'est pas bien. C'est vrai, ilaq ad yili sur le même niveau merra. Ilaq ad yili sur le même niveau. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Voilà. Ma yella ur tumiḍ ara, ma yella ur tumiḍ ara, xaẓer les émissions iɛeddan. Oui, oui, oui. Non, non, j'ai pris conscience, il y a pas de problème. Ad t-regliɣ a Kamal. Tura ad t-regliɣ normal. Normal, ad tselleḍ très bien. Tlata nniḍen urkelli, c'est une idée, ad d-fkeɣ ma yella teɛjeb-ak, xaṭer keččini i d aqerruy n tmacinin. Y a pas de problème, ula d keččini tzemreḍ ad tiliḍ d aqerruy n tmacint, ini-d kan tikti lɛali. Nekkini, c'est-à-dire tura, nekkini seg ufus-ik i d-teqqim, xaṭer nekkini tura ur zmireɣ ad d-qqimeɣ, zemreɣ, par exemple, ma ssneɣ akkagini ad d-awiɣ. Mais keččini ilaq d kečč ara ixedmen lecɣal-akini. Oui, oui. Ɣef teqbaylit, xaṭer Kabylie News, tihin, ɣef teqbaylit, ma neɛṭi taqbaylit zdaxel, ilaq ad nettmeslay s teqbaylit. Après, on n'est pas contre taɛrabt, on n'est pas contre tarumit, fehmeḍ? Oui, oui, oui. Ad nettmeslay awal taqbaylit, am zgina, par exemple, ad k-fkeɣ un exemple, teqqareḍ lewsex, fehmeḍ? Lewsex, s teqbaylit qqaren-asen ilefḍan. Ilefḍan, ilefḍan, généralement lǧessan n lɛebd, mais pic theddreḍ ɣef iberdan urkelli, qqaren-asen iḍumman. Iḍumman, oui, oui. Voilà. D ṣṣeḥ. Tura, daɣen, puisque nekkni l'émission n lfoot, lfoot, ma d lfoot, ilaq ad nini ddabex uḍar. Ddabex uḍar, d ṣṣeḥ. Lmatch, ilaq ad nehder timliliyin. Timlilit, d ṣṣeḥ. Ma tenniḍ sɛeddan les buts, sɛan match amical, ad tenniḍ s teqbaylit yesɛa isem, fehmeḍ? Timlilit, amek ad s-semmiḍ, amek ad s-tiniḍ i match amical, match amical? Timlilit, voilà, d ayen i k-d-nniɣ, ilaq ad Ah, mačči d yiwen. Ah, mačči d yiwen. A Kamal, mačči d yiwet ɣef uqerruy-iw. Ttṣeyyiɣ. On s'améliore, bien sûr. Aql-aɣ nettṣeyyi, nxeddem lmeǧhud-nneɣ. A Si Muḥ, nekkini mi k-d-nniɣ akkagi tura, mi xaṭer tella Kabylie News, tfehmeḍ? Oui, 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 absolument, absolument. S teqbaylit ilaq ad nehder taqbaylit. Ewa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, taqbaylit, taqbaylit mačči zeɛma on est contre taɛrabt, neɣ contre Oui, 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 fehmeɣ. Non, logique, logique, c'est normal. Aql-aɣ d Izzayriyen, d Imaziɣen, d inselmen. A Kamal, a Kamal, ini-yi-d la logique, amek i s-qqaren la logique s teqbaylit? La logique, ur ẓriɣ ara. Ah, twalaḍ, aya, 0 ɛla 20. Nekkini ara d-nniɣ akkagi, wakken ad nelmed. Voilà, d'accord. Tu vas contribuer à l'apprentissage et à l'utilisation des langues kabyle, berbère, amazigh et tout ça. Absolument, d awal lɛali, je suis tout à fait d'accord. Aql-i yid-k 100%. D ṣṣeḥ. Keččini tura, de temps en temps, tzemreḍ ad as-tiniḍ a weddi win yessnen tamaziɣt, ad d-yessiwel. Voilà. Par exemple, ad ssawalen wid yessnen tamaziɣt, ad d-iheggi akkagi, ad d-iheggi, ad d-yekteb irkelli ismawen n les matchs, lweqt akken la page, yiwet la page Facebook, txeddem-t-id, ilha. Ilha, mais à force, à force, yiwen ma d-ihedder s di lmatch, as di timlilit. A Kamal, a Kamal, la logique, qqaren-as, la logique, qqaren-as ṣṣwab. I d-yenna Samir. Samir Saduq, yekteb-aɣ-t-id dinna, yenna-d ṣṣwab i s-qqaren i la logique. Voilà. Ḥamid Ayt Saɛid yenna-d lewsex, qqaren lewsex, ammus, yumes, ammus, match amical, timlilit uheggi. Voilà, lɛeslama-k a Ḥamid, azul, uya keččini, azul, lɛeslama-k. Voilà. Yumes. Yumes, c'est-à-dire ad telḥuḍ ad k-tessimes lḥaǧa. Wala mačči d lewsas i lefḍan, ma telḥuḍ deg ubrid iḍumman, ma tili tesɛiḍ lɛebd. Akka. Mais ilefḍan d ayen yerran ar bnadem. Yesɛa ilefḍan, yiwen yesɛa ilefḍan, ça veut dire d netta i imesxen, d netta i ilufḍen, d netta i ilufḍen. D netta i, deg ad d-tiniḍ, ma ur d-teqqareḍ ara yewsex, ad d-tiniḍ yumes, yerka. Yumes, yumes. Ma tili lfakya, ma tili teččina s terka neɣ ṭumaṭic, ur qqaren ara tewsex, qqaren terka. Rkiɣ, nekkini rkiɣ, d amerku, keččini d amerku, nekkini d amerku, c'est-à-dire ur nzeddig ara, numes. Lewsex-agi s taɛrabt, ilaq ara akk ad t-id-nettader akk. Absolument. Ilaq ad nekkes akkin. Mi ara nhedder s taɛrabt, akka ma akken ihedder Naṣer, lɛali, les Algérois, irgazen, nekk i ten-qqareɣ nekkini. Izdeɣ Lezzayer, ikker zdat, ikker deg Rebbaḥ, wala nettmeslay taqbaylit axir-nneɣ nekkni, i d-ikkren deg udrar. Ah, voilà, bah oui. Ma nhedder s taɛrabt, nhedder s taɛrabt, y a pas de problème. Nessen taɛrabt, nessen taṛumit, nessen l'anglais, nessen, fehmeḍ? Ad nehder. Mais ma nehder s taqbaylit, taqbaylit. D ṣṣeḥ. Non, ana ad d-nsawi fell-as. Akka d asawen ad xedmeɣ une petite, waḥed 2 à 3 minutes au moins, ad d-awiɣ kra n yismawen i nettawi s taɛrabt, ad ten-id, neɣ s trumit, ad ten-id-nettawi d taqbaylit, ad nɣez deg ẓẓura n teqbaylit, ma nufa-t-id. Une déconnexion, Kamal. Voilà. Azul. Allô. Azul. Ah, d Kamal i d-yuɣalen, voilà, ad k-d-iniɣ ad yegzem la connexion. Ad k-d-nini, ad k-yessiɣzif Rebbi di leɛmer-ik, ad k-iḥrez Rebbi, wa nerbeḥ fell-ak, incallah. Incallah. Incallah, nerbeḥ fell-ak. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Qqim di lehna Rebbi. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Voilà, Kamal di Lille i d-isawel, la d-ḍren des connexions. Ẓriɣ ara, c'est pas normal, kulci ileḥḥu akken iwata, ahat teḍra-d xas, yeɛni beddleɣ-d ayennat, malgré ça, teḍra-d une déconnexion. Voilà. Azul. Azul. Azul a Muḥend Saɛid. Ala, selamek a Ḥamid, ça va? Labas kan, Rebbi, aql-aɣ cwiya cwiya kan, aql-aɣ. Ah, bah, alḥemdulillah. Ah, bah, très bien. Lḥal ass-agi yelha, tameddit-agi yella akka ciṭuḥ usigna. Oui. Akka, ça va, voilà. Ah, bah, très bien. Amek, d acu ara ɣ-id-tawiḍ? D acu i f ara d-tawiḍ? Ass-agi i d-awiɣ ɣef wayen i k-d-nniɣ umayen-agi. Ɛerḍeɣ ad Oui. Bon, Dda Muḥend, la JSK, aṭas i yecnan fell-as, aṭas i iɣennan fell-as. Oui. Ama deg iqdimen, Muḥend Saɛid Ubelɛid, Ǧamila, Oui. Cemmun Muḥemmed, Oui. Lewnis Ayt Mengellat, Meɛṭub ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ɛumar Ɛebdennur, Lwennas Xelwi, Oui. fell-as yeɛfu Rebbi, d wiyaḍ. Dagi, ma yehwa-yak akka ad d-greɣ akkagi tamawt i gad d-yewwin la JSK, yeɛni i gad yecnan fell-as, i gad, ad nger tamawt akk i gad yecnan ɣef la JSK, Oui. Cekkren-d tarbaɛt la JSK, Ɛetmani, atan ad t-id-mmektaɣ-t-id daɣen, ad t-id-kkreɣ, Absolument. Oui. Yeɛni, i gad d-yewwin ɣef terbaɛt la JSK, i gad akk i d-udreɣ akka, ahat ad ilin widak ur d-mmektaɣ ara akka, tura ad d-ruḥen deg uqerruy-iw. Oui. Udren, yeɛni, ɣennan, cnan fell-as, cekkren tarbaɛt la JSK. Oui. Yeɛni, fkan-d belli, voilà, tarbaɛt n Tizi Wezzu, d idurar, et tout ça. Oui. Fkan-d diɣenna, mmeslayen-d, lxert, tagi aneggaru, aussi, yeɛni ɣef l'identité yettabaɛ, yeɛni i terfed terbaɛt n la JSK. Absolument. Tella daɣen igad i yecnan fell-as, ulamma wwin-d annect-agi, wwin-d daɣen di teswiɛin-nni, lewqat ucedhi n terbaɛt n la JSK, igad i iɣennan fell-as, llan d iɣriben, ttɛicin di lɣerba. Wwin-d tarbaɛt n la JSK, am akken ttmennin-d ad d-ruḥen, u ad tt-walin imi ara turar. Llan daɣen aṭas i d-yudren tarbaɛt n la JSK deg yimyuraren-ines iqdimen neɣ ijdiden n kra n tsutiwin iɛeddan, tsutiwin, yeɛni leǧyal neɣ les générations, tasuta. Am akka i d-yeqqar tura winna iɛeddan akkenni, la génération neɣ laǧyal, tasuta, neɣ tisutwin, ma nesdukkel-itt-id, usgut, yeɛni pluriel, tasuta. Tisutwin, plutôt. Ihi, am akken i k-d-nniɣ, nniɣ belli yella lumuṛ-agi n ucedhi i s-id-mmeslayen fell-as, u yella daɣenna lumuṛ-agi n yimyuraren i d-cekkren, cekkren-tt-id, u cekkren-d imyuraren-ines, ad naf Ɛetmani, Lwennas Meɛṭub, Lwennas Xelwi d wiyaḍ. Ḥaǧa-agi, yeɛni, di tɣawsiwin-agi ucekker. Terbaɛt la JSK, daɣenna, mmeslayen-d fell-as, am akken i k-d-nniɣ, s ucekker akked, yeɛni, akked ucedhi, imi i k-d-nniɣ, ttmennin iɣriben, icennayen-nneɣ iɣriben, ttmennin i wakken ar am ass-a, yeɛni ass-nni ad walin tarbaɛt n la JSK tetturar. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, teggra-d ccna, ccna i ttawin deg inurar. Tesleḍ-iyi-d, a Muḥ Saɛid? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, asawaḍ ɣur-k, kemmel awal-ik. Ccna i ttawin deg inurar, ccnawi, llan, atan, semmeḥ-iyi, atan mmektaɣ-d daɣen yiwen Mumuḥ, un chanteur isem-is Mumuḥ. Ccna ɣef terbaɛt la JSK. Nniɣ-ak, ccnawi i d-ttawin deg inurar zik-nni, di 74, ccfawa-inu, 74, 75, wala bla meẓẓiyeɣ mliḥ. Llan, illa wayen imdanen ttnulfuyen, yeɛni deg iqerray-nsen akkagi, la ccna i yellan, yella akkagi di terbaɛt, yeɛni lɛibad ttɣiman akkagi u ttawin-d ccna-nni. Ay d-fkeɣ kra imedyaten, Sidi Balwa, Ḥmu Tasa n Dayer, Dali Racid, Ameqyas Lkawkabi. Neɣ mačči tura, xaṭer ma d-iniɣ awal-agi, mačči d aḥqar ad neḥqer kra n terbaɛt neɣ, mačči s kra n leḥqar xaṭi, ḥaca. Ufiɣ-tt tettru Lmuludiya, i yebɣun yeḍru, championnat la JSK. Aṭas, aṭas n, yeɛni aṭas n tulɣiwin-agi n ccna i d-ttawin imferǧen n la JSK. D aqejjem. Taggara-agi. D aqejjem. Nɛam. Zik ttqejjimen les supporters, les équipes nniḍen. Ttawin-d isefra, ttqejjimen, par exemple, cfiɣ, yewwi-aɣ-tent-id yiwen, yessawel-aɣ-id acḥal ayakini ur d-yuɣal ara, yewwi-aɣ-id amek i s-qqaren i CRB, amek i s-qqaren i l'USMA, amek i s-qqaren i Lmuludiya, d ismawen nniḍen i sen-fkan. Voilà. Mais d aqejjem. Nniḍen, voilà. Oui, d aqejjem. Mais mačči yeɛni s kra, yeɛni akka n kra neɣ kra. Tura a Dda Mu, ad nesḥissef, cfiɣ nekkini, asmi ttruḥuɣ s inurar, nettawi-d akka ccnawi-agi. Tura neɣsent aṭas, ulac, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ulac, ulac, ayɣer ulac? Axaṭer zik-nni, a Dda Muḥend, zik-nni, yal amkan deg unnar n Tizi Wezzu, deg unnar n Tizi Wezzu, il y a des guides supporters. C'est-à-dire, ad d-iniɣ nekkini, ad d-iniɣ kra n tezlit, kra n taɣect, lɣaci ay d-tebɛen, les supporters nniḍen ad ḥefḍen. Donc, tettili akken l'ambiance, tfehmeḍ? Atan mmektaɣ-d Mulud Ḥabib, ad fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen yecna f la JSK, voilà. Aṭas, aṭas i yecnan, aṭas, aṭas, aṭas. Yeɛni, nniɣ-ak imir-nni, ttili les guides des supporters, c'est-à-dire win ad ilin sin medden, tlata, ad msefhamen, matalan deg virage neɣ anda, ihi ad nebdu taɣect, ad nebdu kan tezlit, lɣaci nniḍen ad tebɛen. Taggara-agi, taswit-agi i d-yekkren akka, nesḥissif ulac. Parfois teqqimeḍ di stade, d silence. Silence. Cfiɣ kan zik, cfiɣ zik, imi ara iruḥ ad ifak lmatch, imi ara iruḥ ad ifak lmatch, yettfaka daymen abqaw ɛla xir. Yettfaka daymen s wakini. Tura winna ttunt, winna ttunt. Ttunt, ttunt, a Dda Muḥend, parce que tura yeqqel c'est un hymne, snulfan-t-id, la manière-nni, enfin, la, nekkini, je suis pas convaincu. Ccna n zik i d lɛali. Voilà. Ah, bien sûr, non, non. Ah, bien sûr, non. Ccna n zik, asmi aql-i d nekkini ay d-yenna, ttruḥuɣ, asmi ttruḥuɣ s urar. Tura, yecna déjà, ma nqeṣṣer yiwen ubrid. Taṣ-agi, ça fait très longtemps. Ur ẓriɣ ara ma, a Ḥamid, ur ẓriɣ ara ma tesliḍ-as wakini anda s-yeqqar, la jeunesse imaziɣen, aql-aɣ nuɣal-d. Newwi-d, newwi-d. Eǧǧ-iyi ad fakeɣ, eǧǧ-iyi ad fakeɣ. Ur yi-teǧǧiḍ ara ad t-id-fakeɣ. Ah, teskufiḍ-iyi. Yeqqar-as, la jeunesse imaziɣen, aql-aɣ nuɣal-d. Newwi-d isefra ijdiden, yis-sen ncebbeḥ-d. Nedda-d deg utraktur ula akken newweḍ-d. Nedda-d deg utraktur ula akken newweḍ-d. D aɛawed i s-ɛawden i taɣect n Meɛtub, ɛla kulli ḥal. Akka, bien sûr. Bien sûr, d aqeṣṣer. Parce que ad ruḥen les supporters ur sɛan ara ttawil, ddan deg utraktur. Voilà. Ula akken wwḍen-d. Voilà. Bien sûr, a Dda Muḥend, zik-nni, am akka d-tenniḍ, yesɛa sser, les supporters, vraiment, ad tkecmeḍ ɣer stade, 20 août, neɣ 5 juillet, neɣ ar Tizi Wezzu, ad twaliḍ vraiment, il y a le charme-nni, il y a le charme-nni. Absolument. Aql-i nekkini, semmeḥ-iyi, ttɛawadeɣ, je suis un non-voyant, mais je vois le charme. Absolument. Am akken, tfehmeḍ amek? Le charme des supporters, wayen-nni. L'ambiance. Voilà, inchallah. Naɛam, l'ambiance. Ah oui, l'ambiance. Ah, l'ambiance, l'ambiance, ur nḥekki ara, l'ambiance, c'est formidable. Cfiɣ, cfiɣ, ad nebdu, gma nebdu leɛyaḍ, ur nsusum ara. Ur nsusum ara, voilà. Tura ad truḥeḍ dans un terrain, akkagi, eh ben, les supporters ad qqimen ad ɛeggḍen, bon, bien, akken ttɛeggiḍen, mais après, silence absolu. Ad twaliḍ, yeɛni, normal. A Ḥamid, mačči d yiwet. Mbeɛd ad d-nuɣal ar sujet-agi ḥedd iberdan, mais ilaq ad d-tɣenniḍ. Ilaq ad d-tɣenniḍ. Kemmel, kemmel, kemmel d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Ad d-nuɣal ɣur-s, mais ilaq ad d-tɣenniḍ yiwet. Ah ben oui. Ad ɣenniɣ yiwet. Atan wwiɣ-d yiwet. Awi-d un couplet, un couplet ḥedd tuɣac, tin i tḥemmleḍ mliḥ. Tin i tḥemmleḍ mliḥ. Bac un exemple, ur ẓriɣ ara. Anda ẓriɣ, yiwet taɣect n Meɛtub, neɣ n Ayt Mangellat, neɣ, Ay d-awiɣ yiwet. Yak ali d aɣ-d-iǧǧan, tamurt n lhawa d wedfel. Nekkni tesɛiḍ d imawlan, ilaq-aɣ ad kem-nḥemmel. Kul yum nettak-am-d sslam. Kul yum nettak-am-d sslam. Anda nruḥ ad nessiwel. Crif Xeddam, ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi, akka d lḥay. Vraiment, tesɛiḍ ṣṣut d lɛali, a Ḥamid. Ça cache un artiste waqila. Wallah, tesɛiḍ yiwen ṣṣut d ɣaya, d lɛali, mačči d kra, izad. Voilà. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zi xeddmeɣ même l'imitation de voix xeddmeɣ daɣen. Ah oui, hein? Ah oui, xeddmeɣ imitateur d'imitation de voix. Ah, ya, Allah, c'est très bien. A waḥed iberdan, ilaq ad k-id-xedmeɣ un reportage. Ad nruḥ ɣer ma ddin ar ɣur-k ma tebɣiḍ. Ah, bien sûr, merḥba yes-k. Ah, nruḥ ad k-id-xedmeɣ un reportage bien, ad aɣ-d-tɣenniḍ, ma tesɛiḍ tagiṭart. Ma tekkateḍ tagiṭart. L'instrument ur kkateɣ ara a Dda Muḥ, wallah, l'instrument ur kkateɣ. Ad k-id-wteɣ nekkini, ad k-id-wteɣ, ad nawi agiṭar-inu, ad k-id-wteɣ. Y a pas de problème, lɛeslama-inek. Ɣenni-d kan ṣṣut-ik bien, ḥlaw. Inchallah, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, pourquoi pas. Avec plaisir. Inchallah. Bien sûr. Akin kan bɣiɣ ad ɛezziɣ ameddakel-iw, temmut yemma-s, Brahim Ṭeyyeb, ad fell-as yeɛfu Rebbi, temmut yemma-s, yemma-s n Brahim Ṭeyyeb. Oui, oui. Voilà. C'est un ami, akken i neɣra. Ah oui, akken i teɣram yid-s, oui, oui. Oui. Voilà. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber, Ibrahim Ṭeyyeb akked twacult-is merra, voilà, nusa-d ar Ṛebbi, nuɣal ar Ṛebbi, voilà. Ara bac ad ruḥeɣ ɣur-s, atan, Oui. Ẓriɣ amek les moyens amek, donc, Atan même transport yebloki, yernu ma waqila azekka ad xedmen une grève akk diɣenni. Azekka transport, voilà, nnan belli ulac, voilà. Voilà. Ah, voilà, Muḥend Saɛid, smeḥ-iyi, balak ɛeṭṭleɣ-k aṭas. Non, non, ulac, awa, xaṭi, xaṭi. Ass-agi tefkiḍ, tewwiḍ-aɣ-d le meilleur morceau n l'émission, tewwiḍ-t-id keččini, ass-akini. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Bla mezya, Muḥend Saɛid. Ayen mi nezmer aql-aɣ dagi, y a pas de problème. Ah, bah, très bien. Ayen nessen ad t-id-nini, voilà. Ah, bah, très bien. C'est un plaisir mi k-id-nesla, k-id-slan, tesɛiḍ ṣṣut ḥlaw, wallah, tesɛiḍ ṣṣut ḥlaw, vraiment ɣayat, hein. Voilà. Zik, zik wallah ar cennuɣ, a Dda Muḥ, zik, lewqat-nni 83, 84, 85, asmi qerriḥ diddi. Oui. D ṣṣeḥ. Lweqt-nni nhemma, nhemma, hemma, hemma. Hemma, hemma. Hemma. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Ḥamid. Tanemmirt, smeḥ-iyi leɛnaya-k ma ɛeṭṭleɣ. Non, non, xaṭi, ulac, y a pas de problème, aucun problème. Tanemmirt-ik. Voilà, iḍ yelhan, tirga lɛali. Voilà. Allah yesselmek a Muḥend Saɛid. Ṣaḥa, beslama. Teslam-d i Ḥamid deg Iferḥunen, d yiwen umeddakel n tedwilt, c'est un plaisir. Teslam-as-id, yesɛa une belle voix, ilaq tura, mi ara d-issiwel, ad s-nini bdu-d, bdu-d ɣenni-d qbel ciṭuḥ. Ma ulac ad tkupi la connexion. Voilà, c'est un plaisir i s-nesla, amek i d-yewwi ṣṣut-is ḥlaw, c'est un plaisir. Donc, nniɣ-awen, wwiɣ-d ɣef Ḥsen Merric, anwa i d-yessawalen nniḍen? Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama, kan iwa. Mehdi Sidi Ɛisa. Mehdi Sidi Ɛisa. Teẓriḍ les nouvelles règles a Mehdi? Ah, voilà, ouais. Les nouvelles règles, ilaq ad d-tɣenniḍ ciṭuḥ. Ilaq ad nɣenni cwiya. Ah, ilaq ad d-tɣenniḍ ciṭuḥ. Teɛǧeb-iyi keččini. Teɛǧeb-iyi taɣect-nni keččini. La jeunesse imaziɣen aql-aɣ nuɣal-d. Voilà. Newwi-d isefra jdiden yes-sen ncebḥ-d. Nedda-d kan deg traktur akken nebḍa-d. Ah, twalaḍ ziɣ tessneḍ ça très bien. Aya. Ah, telha tagi n zik. Amer d amaṣri ad ak-iniɣ 10 ɛla 10. D asawen, iha, iha, s idurar imaziɣen. Voilà, ɣef la coupe takini. Oui. Taqecwalt mellalin, ẓer ma tecfiḍ. Oui, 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 oui. D ṣṣeḥ. Ah. Wallah. L'ambiance zik, nesnulfuy-d kul yiwen. Wiyaḍ, ccɣel, c'est beaucoup plus s taɛrabt, donc ça donne pas l'image de la JSK, quoi. Ouais, ça change cwiya, hein, tura, c'est un nouveau style. Nekkini sliɣ i les joueurs, les anciens joueurs, quelques joueurs hedren di le plateau. Nnan-as, wellah ma truḥeḍ ar JSK ad tleɛbeḍ, ad mazal 10 minutes ad bdun les supporters. Bqaw ɛla xir. Bqaw ɛla xir. Teqqar, dak, teqqar impossible ad égaliser. Ça veut dire ils ont perdu. Oui, oui, c'est vrai. Sliɣ-as, nnan-as impossible akk. Absolument. Yettɛeggiḍ akk le stade ad yeqqar bqaw ɛla xir, ça veut dire dayen. La partie est terminée. C'est terminé. Exactement, exactement. Voilà. Ça scie les jambes, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ di la partie, impossible. La, ça, c'est formidable, zik, voilà. Zik, les anecdotes, a Dda Muḥ Saɛid, ad ṭṭfeɣ le poste di Sidi Ɛisa, ad sleɣ akka, muqel ad yebdu la journée championnat deg wass n lexmis, cfiɣ-d akka d jeudi. Ad yebdu kan akkagi, umbeɛd la composition, les équipes pour que les matchs. Yak akka, juste ad ttmuddun wiyaḍ la composition, soi-disant di Qsenṭina, di Sṭif, ayen, umbeɛd but quelque part, ad tebduḍ tḥawcin. Ouverture de score au stade de Tizi Ouzou. On joue à peine la deuxième minute de jeu, c'est la JSK qui ouvre le score. Imir le commentateur Ṭariq, Ṭariq ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, imir Ṭariq i d le commentateur, la chaîne 3, voilà. D'ailleurs, non, non, que je te parle de Mohamed Haouchine. Mais lweqt nekki, asmi ttabaɛeɣ. Stade de Tizi Ouzou, un stade archi comble, attention, la nouvelle coqueliche, c'est Hakim Medan, un jeune joueur de l'US Hamas. Ah ouais, oui, oui. Oui, eh oui, lweqt n zik. Yak, mi d-hedrem zgelli ɣef le match amical. Oui. L'appellation la plus juste, icba-d Rebbi, c'est timlilit n tegmat. Tegmat, timlilit n tegmat. Tegmat, c'est pas amical. C'est un match amical. Et amical. Amical, c'est ami. Ami, normalement, tegmat, c'est amical. Non. Mais icba-d Rebbi, l'appellation la plus juste, tagi, hein. Non, normalement. Quand on joue un match amical. Amical, mačči fraternel. Mačči match fraternel. Amical, amical, je te parle d'un match amical. Ih, un match amical, c'est pas un match fraternel. Ma tenniḍ-as tegmat, timlilit tegmat. Ça veut dire timlilit n watmaten. Non, c'est pas ça. C'est pas rencontre fraternelle. Nekkini selleɣ ttutilizin le mot-agi. Oui. Kter n tin win i d-tenniḍ zgelli, timlilit n uheggi. Yella uheggi, u tina, d ayen yella uheggi, mais préparation. Beaucoup plus daɣen, voilà. Amical, tagmat, mais yenna-t-id, wi t-id-yennan dakini, win i t-id-yennan dakini, c'est plus juste, ttuɣ anda akken i t-id-isres. Oui, nekk ad k-d-fkeɣ ḥaǧa, ẓriɣ ma ad yili di Top Chat-nni, ad k-d-yinin isem-is, la justice s tmaziɣt. Amek? La justice. S tmaziɣt. Isem-is ad walaɣ ma yella win ad tt-id-yafen. La justice tettwassen, ma tura d tusɛeddin ara nesɛeddi, neɣ amek? Ini-tt-id kečč, ini-tt-id kečč. Awa, xaṭi, xaṭi, mačči d lɛeb akini. Voilà. Xaṭi. Ini-tt-id. Tadɣamt. Ih, tadɣamt, ih. Mais ansa tt-id-wwin takini? Mačči nneɣ ɣur-neɣ dakini. Ça n'existe pas dakini ɣur-neɣ. Tamaziɣt. Mačči d tamaziɣt. Dda Muḥ Saɛid, dagi ma heddren s taɛrabt, semḥ-iyi. Matalan ma heddren s taɛrabt, ad k-d-yini afekrun. Lfekrun, akka i qqaren s taɛrabt. Lfekrun s teqbaylit, parce que s taɛrabt isem-is sulḥaf, neɣ quelque chose comme ça, akka. Afekrun, zrudiya. Zrudiya s teqbaylit. Akken iruḥ necri zrudiya. Zrudiya s teqbaylit, parce que s taɛrabt lǧazer. Mačči huwa, qbayl qqaren mačči. Matalan, wiyaḍ qqaren mačči, hakda. Daɣen s teqbaylit, parce que s taɛrabt, laysa. Laysa, ih. Laysa, mais s teqbaylit, mačči. Mačči d netta, soi-disant. Sinon, aql-aɣ ntabaɛ l'émission, ad nessawal de temps en temps, comme si on arrive. Non, tura ilaq ad nheggi iman-nneɣ bac tiswiɛin ad nhedder tamaziɣt. Win ara d-iɣelṭen, win ara d-iɣelṭen, ad nxeddem un système de points. Aywa, ara tɣelṭeḍ, ad tɣelṭeḍ, ad tɣelṭeḍ, ad s-nefk lxeṭṭiya, ad t-nxeṭṭi. Ad s-coupé direct, ad ihḍer kan 20 secondes. Ad d-yini kan awal, winna teḥbak. Ar tqerruyt. Ih, maɛlic, ad neǧǧ wiyaḍ ad d-siwlen, parce que ẓriɣ aṭas i d-yettṛaǧun. Ilaq ad txewwem. Ara ma gezmeɣ i keččini tɣelṭeḍ, mbeɛd ulac wi ad d-isiwlen, ça revient au même. Alors, je préfère ad tɣelṭeḍ, kemmel hḍer kan. Voilà. Llan wid yeslan ad d-ttawin, ttwaliɣ Musa, ttwaliɣ Meḥmud, ttwaliɣ des numéros, bon, ur ẓriɣ ara anwi-ten, mais wiki ttwaliɣ Meḥmud, yesla ad d-isiwel, walaɣ Musa diɣenni, yesla ad d-isiwel, donc, voilà. Llan aṭas i yeslan ad d-siwlen. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ay, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ Saɛid, comme d'habitude, toujours. Visca Barça, visca JSK, u ǧǧiɣ-ak lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Normalement, walaɣ Meḥmud yesla ad d-isiwel, atan deg Uqbu. Meḥmud deg Uqbu, nwulef yessawal-aɣ-id di le Canada. J'espère que ad isiwel, ad d-isiwel. Voilà. D ṣṣeḥ, ilaq ad d-nettawi afunat ɣef tmaziɣt. Bon, yenna-d ɣef la justice, taɣdemt, l'économie, tadamsa, mais c'est des mots, icba-d Rebbi, ffɣen-d melmi kan. Ur sliɣ ara nekkini la justice qqaren-tt, taɣdemt, ur tt-sliɣ ara. Pourtant, nhedder ɣef aṭas, mais c'est vrai, c'est le mot en arabe i yessexdamen s waṭas, voilà. Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ a Meḥmud, ça va, vous allez bien? Wallah, ça va, Dda Muḥend Saɛid. Ah, bah, lḥemdullah. Amek, yeḥma lḥal, neɣ semmeḍ lḥal dinna? Oh, ẓriɣ ara akka ad d-tɛeddiḍ la vidéo. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Amek a Dda Muḥend Saɛid? Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ad d-ɛawdeɣ? Voilà, ur ẓriɣ ara ad d-tessiwleḍ s vidéo bac ad ak-id-ssaliɣ dakini. Ah, ruḥ ad d-ɛawdeɣ, Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ɛiwed-d bac ad ak-id-ssaliɣ s la vidéo. Voilà. Voilà. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Aya. Voilà. Ad d-iɛiwed Meḥmud, ad t-id-neṭṭef s la vidéo. L'appel vidéo, c'est plus intéressant. Voilà. Voilà. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, waqila la connexion cwiya kan a Dda Muḥend Saɛid. Anɛam? Anɛam, la connexion waqila ẓẓayet cwiya ussan-agi. Ur ẓriɣ ara, le modem-inu i diri. Le modem i diri, umbeɛd, finalement nqeɛɛed-it, ça va. Atan ass-akini teḍra-d une petite connexion kan. Teḍra-d une petite connexion, et c'est tant mieux. Voilà. Donc, tura ilaq ad tqeɛɛdeḍ iman-ik, ur ttbuja ara aṭas, ma ulac la qualité n l'image diri-tt. Voilà. Ilaq ad tessiẓeḍ iman-ik ciṭuḥ, ad teqqimeḍ akkenni, parce que ma ulac la qualité n l'image tleḥḥu. Tleḥḥu bezzaf. Un instant. Ah, tebloki. Sidi Muḥend Saɛid, qeɛɛed iman-iw. Voilà. Mliḥ, parce que dagi ulac la lumière. Diri-tt la connexion. Diri-tt la connexion dinna. Iwa akka, Dda Muḥend Saɛid. Iwa akka. Diri-tt la connexion, ah ouais, diri-tt la connexion. Ah ouais. Ah, diri-tt complètement la connexion. Ah, j'ai constaté que la connexion. Ah, tettbloki l'image. Tettbloki l'image. Iwa akka, Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad teqqimeḍ ar tafat, anda tella tafat, akkenni ça va cwiya. Ça va akkenni, akkenni c'est bon akkenni. C'est bon akkenni. Akkenni, qqim kan akkenni. Voilà. Amek a Meḥmud, amek, d acu ara... D'accord, parce que ṭṭfeɣ portable. Voilà, akkenni c'est bon. Ur ttbuja ara aṭas u xlaṣ. Voilà. Voilà. Ala, selamek a Meḥmud. Amek? Ça va? Normalement, la, ça va, Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ dagi Uqbu, atan yekkat cwiya ugeffur, yella cwiya les... Yekkat ugeffur dinna, yekkat ugeffur dinna. C'est des régions, Dda Muḥend Saɛid, les orages. Tikkelt ad tewwet, tikkelt ad teḥbes, c'est des imeṭqan. Oui. Eh ben, lmuhim, ma yewwet-d ugeffur, c'est déjà ça, hein. Ttejra ad teḥyu, Iwet iḍ, Dda Muḥend Saɛid, vendredi tameddit, les environs 19 heures. Oui, oui. Ah, iwet mliḥ, Dda Muḥend Saɛid, waḥed 2 heures lɛali. Eh ben, très bien, d lɛali. Bac tiɛwinin ad ččarent, ayen akkit, aman d lɛali-ten, aman d laman, ah. Voilà. Ah, ass-agi ẓriɣ ameddakel-ik, Dda Muḥend Saɛid, dagi Uqbu. Aniwa? Ah, Lɛerbi. Ah, d'accord. Ah, ben, la slama, ça va. Il va bien. Ah, ça va. Akken, on a pris akken un café tameddit-agi, dagi Uqbu. C'est un plaisir. Ah, ben, très bien. La paix totale, Dda Muḥend Saɛid. Ah, ben, c'est très bien. D lɛali. La JSK, Dda Muḥend Saɛid, normalement, aseggas-agi, inchallah, c'est l'année de la JSK, parce que c'est le moment, la JSK doit au moins un titre. Oui, inchallah. Inchallah. Depuis 2008, on n'a pas gagné un titre. C'est le moment, Dda Muḥend Saɛid. Parce que tama nwala, Dda Muḥend Saɛid, donc les équipes, ulac l'équipe forte, ulac l'équipe faible, ça a tout même niveau. Oui, oui, oui. Donc, je pense la JSK avec les joueurs, avec la direction, ils peuvent, يعني, ils vont gagner quelque chose, inchallah. On est optimiste. Mais, nekkini, honnêtement, je pense la concurrence ad teɛra. Amek a Dda Muḥend Saɛid? La concurrence ad teɛra seg wass-akini. Il y a l'USMA, l'USMA avec Antar Yahya, tesɛiḍ Lmuludya n Lezzayer, ils sont en train de vraiment de faire un forcing bac ad d-awin les meilleurs joueurs. Tesɛiḍ le CRB diɣenni, il est bien campé sur ses certitudes. Rnu-as Sṭif diɣenni, tezmer ad d-tuɣal, ad teǧhed diɣenni. Voilà. Maintenant, Dda Muḥend Saɛid, akken d-nenna akka, ulac, actuellement, ulac la grande équipe dagi deg tmurt, Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Ça a même niveau. Oui. Parce que déjà, seg wass-agi, même ḥebsen championnat, ḥebsen mois de février. Oui. Mois de février, donc, manque de compétition. Donc, c'est difficile bac les équipes ad reprennent, c'est très, très difficile. Oui, oui, oui. Donc, seg wass-agi, l'année-agi, zeɛma, ay d-iniɣ, di les championnats, ur qewwa ara mliḥ a Dda Saɛid. Ah oui, hein. C'est-à-dire, l'équipe, c'est à même niveau. Wanu daɣen, cette année, c'est exceptionnel. Ad leɛbent 38 journées. Ah, 38 journées, ad ɛyunt, ad ɛyun imyuraren, voilà. Ah oui. Axaṭer la JSK, l'année passée, iruḥ-as 1 point. Oui, oui. Lukan mazal 7 journées, ilaq newwi championnat avec 6 points d'avance. Voilà. Parce que, mec, la JSK en forme, tuɣal en forme. Oui. L'USMA un petit peu lâché cwiya. Oui. Waqil 7 journées, n'a pas gagné un match. Oui. Diri-tt la connexion a Meḥmud, ah. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. Lukan même, ils ont déclaré une journée, deux journées, c'est pour ça que Dda Muḥend Saɛid, avec le Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ a Meḥmud. La connexion diri-tt. Ah, ouais. Ah, ḥbes kan a Dda Muḥend Saɛid. La connexion diri-tt. Ẓẓayet. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, d ay yellan, ad neǧǧ awal ad sawlen. Ncallah, les autres ad ilint, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Meḥmud imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ttsellimeɣ ɣef At Uqbu, Taslent, Iɣrem, At Budawed, At Leḥḍir, voilà, akk wid yellan dinna, nella wid ssneɣ dinna, teẓriḍ, voilà. Yezmer lḥal tḥewwes ar Tizi Uzzu, yezmer lḥal tḥewwes, ncallah ad nemlil. Ncallah, ma tɛeddaḍ siwel-iyi-d, avec plaisir ad nemlil. Tanemmirt-ik. Ncallah, Dda Muḥend Saɛid. Aya, beslama, beslama. Beslama. Dda Muḥend Saɛid, u nettsellim akk les supporters n la JSK, anda ma llan. Merḥba, slam-ik. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci Mahmoud deg Uqbu, yettɛic di Kanada, iwulef yessawal-aɣ-d di Kanada. Malheureusement, iruḥ-d ar daki pour quelques jours. Umbeɛd, voilà, avec le problème de, voilà, des vols aériens bloqués. Donc, c'est un problème. Azul, azul. Ɛemmi Muḥ, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama, aniwa? Winna Ǧaɛfar, Ǧaɛfar si Paris. Ǧaɛfar si Paris, lɛeslama-k a Ǧaɛfar, ça va? Ṣaḥḥit a ɛemmi Muḥ, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah, imi ur k-yuɣ ara ɛemmi Muḥ, ad nettwali ɣer tadwilt-inek et tout et tout. Bɣiɣ, enfin, accompagner kul arbaɛ ka d-issawalen, les anecdotes, la JSK. Oui, oui. Nettu yiwen, a ɛemmi Muḥ, keččini ad tecfuḍ. Anwa? Nettu Ferḥat, Ferḥat Umalu, Allah yerḥmu, i k-iqqaren yekker uɣebbar deg waluḍ. Oui, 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 oui. D ṣṣeḥ. Ma d argaz ameqqran, yemmut les années, Rebbi semmeḥ fell-i. Terḥem Rebbi. 75, 76. D ṣṣeḥ, terḥem Rebbi. C'est une personne, il est de Front National, yeqqar-ak yekker uɣebbar deg waluḍ. Bɣiɣ ad slen ar lɣaci, les vrais supporters de la JSK. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yekker uɣebbar deg waluḍ. Akka kan, a ɛemmi Muḥ. Wakini am winna. Ah, tura a ɛemmi Muḥ, tura nuɣal ar deffir, les anecdotes. Wakini am udfel yeḥman. Wa, d acu ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Muḥ. Waki ilaq ad ẓren les supporters, les vrais supporters, je dis bien les vrais supporters. Ad ḥkun ɣef Ḥawcin et tout. Ttsellimeɣ akk fell-asen, akk akken ma llan et tout. Ferḥat Umalu ur ten-tettu ara, Allah yerḥmu. Ssneɣ-t, ssneɣ-t, mlaleɣ-t-id. Yeqqar-ak yekker uɣebbar deg waluḍ. Absolument, yekker uɣebbar deg waluḍ. Oui. Voilà. Wa ḥetta f ṣṣeḥḥa, yal kul arbaɛ ka d-issawalen, ad twaliɣ Naṣer, ad twaliɣ Maǧid, ad twaliɣ. Nekkini je fais partie des amis de la JSK, des Saint-Denis, hein. Oui, eh ben, très bien. Lɛeslama-k. Donc, nekkini, j'essaie de porter un plus. Win ur yessin ara Ferḥat Umalu, ad t-yissin. Bien sûr, bien sûr. Rḥawci, ma tesɛiḍ tura, ma journaliste i yellan actuellement et tout. Ma tesɛiḍ tteswira-ines, ceyyeɛ-aɣ-tt-id, pourquoi pas? Wallah, a ɛemmi Muḥ, ḥeqq Rebbi, malik, les archives, aql-i dakken ar di Fransa, ça fait qrib 38 ans akini. Mais ça, nekk ruḥeɣ la dernière fois, asmi telɛeb la JSK ar dakini, avec Star, au mois de mars-nni n Slilindi, je t'ai envoyé, a ɛemmi Muḥ, les photos, ma yella tecfiḍ. Oui. Donc, non, écoute, aql-i nekkini avec les frères de la JSK, Brahim, ar Majid, et tout, oui, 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 nettazzal tous les dimanches. Ayen umi nezmer ad t-nexdem, a ɛemmi Muḥ. Ma ur ilaq ara ad ttun lɣaci belli que Ferḥat Umalu, c'est le premier, les années 65, 66, yeṭṭafar la JSK, netta i s-yeqqaren yekker uɣebbar deg waluḍ. Yekker uɣebbar deg waluḍ, absolument. Tanemmirt. Voilà, tanemmirt imi aɣ-t-id-tesmektaḍ. Voilà. Voilà, aql-i ṭṭafareɣ ɣer tadwilt-ik tous les jours. Amek i k-nniɣ la dernière fois, fidèle, fidèle, JSK, nneɣ, vive Chérif Mellal. Là, en ce moment, a ɛemmi Muḥ, ak-d-iniɣ kan yiwen n ccɣel. Il y a les gens qui appellent, ils critiquent pas Chérif Mellal. Non, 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 c'est indirectement. Chérif Mellal, a ɛemmi Muḥ, yefka idammen-is fell-aɣ. Nezmer ad naf yiwen i yesɛan xir-is idrimen. Ma ad ixuṣ lkuraj, ad ixuṣ la volonté. Chérif Mellal, il est complet. Ur skiddibeɣ ara. Wallah, ma ḥemmleɣ ad ssiwleɣ a ɛemmi Muḥ, nekk ḥemmleɣ ad sleɣ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Yiwen am Chérif Mellal, a ɛemmi Muḥ, a Rebbi semmeḥ fell-i, qlilit. Qlilit a ɛemmi Muḥ. Yefka kullec fell-aneɣ, kullec. Ddreɛ, idrimen, ileḥḥu bla garde du corps, il a tout fait pour nous. A gma, nekkini acu ak-iniɣ a ɛemmi Muḥ, nekkini c'est mon avis, hein. Mon avis, Chérif Mellal pour le moment, a gma, nekkini ma iruḥ, ruḥeɣ. Voilà. Ah oui, tanemmirt-ik, merci. Awal-agi nniɣ-as i Majid, nniɣ-as i Ibrahim, nniɣ-as i winnat, arbaɛ-nni, les deux frères-nni n Saint-Denis et tout. Akka kan i kan. Ixir, ixir tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen. Akka. D awal lɛali, d awal lɛali, c'est tout à fait. Ad k-iɛuzz Rebbi a ɛemmi Muḥ, porte-toi très très bien a ɛemmi Muḥ, aql-aneɣ nekkni fidèles yid-k. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ruḥ-d wayeḍ, tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit a ɛemmi Muḥ, et porte-toi bien. Merci beaucoup. Eh ben, tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit a ɛemmi Muḥ, ṣaḥḥa. Aya, bslama. Ṣaḥḥa a ɛemmi Muḥ, ṣaḥḥa. Voilà, Ǧaɛfar i d-isawlen, donc, di Paris, ma yella wara d-yernun qrib ad nessaweḍ 2 tsaɛtin, les likes tessawḍem 62, drus, drus quand même, hein. Ilaq ad tessalim les likes-nwen, ilaq ad tlikim. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Voilà, l'essentiel newwi-t-id, ɛla kulli ḥal, neqqim-d. Mazal ad d-nsawi cwiya n tmaziɣt, nekk j'aurais voulu, ma llan kra n inaẓuren ad aɣ-d-ssiwlen, ma, c'est une émission, elle est ouverte, elle est faite pour eux derniers, hein, yeɛni, nekkni, on est là pour être à leur service, yeɛni, voilà. Voilà, tteffɣen-d akka isallen, mais qui ne sont pas vérifiés. Ur nezmir ara ad ten-vérifier, c'est pour ça ur ten-id-nsawi ara, xas, yeɛni, ils sont bien partagés. Ticki i nwala quand même partagés par des sources fiables, aynat, dinna i d-nsawi. Akka am Ɛebdellah Laṭrac akini i d-nnan ad yali tewwi-t-id la JSK, yestenya la JSK ɛamayen, mazal deg winat, di la page Facebook n JSK, mazal ur d-yeffiɣ wara. Azul a Ḥamid. Ala sslamak. Azul. Azul, a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Azul akk imsilen. Amek i tettiliḍ? Ça va? Vous allez bien? Swal fell-ak, a Dda Muḥend Saɛid. Azul akk i wid d-isawalen i tedwilt-agi, i wid i tt-id-yeṭṭafaren. Eh ben, s lferḥ d ameqqran i d-sawleɣ. Eh ben, amek? U ass-agi isental neɣ les sujets d wid izaden aṭas, yelhan aṭas, aṭas. Wallah. Imi nemmeslay-d, temmeslayem-d aṭas ɣef JSK iseggasen iɛeddan, ɣef wid yecnan fell-as, oui, ɣef wid yuzzlen fell-as, ɣef ccnawi i d-ttawin deg inurar, oui, d ccnawi i ɣ-d-smektan temẓi-nneɣ. Absolument. Smektan-d JSK-nneɣ, diɣen JSK-nneɣ asmi tella zik-nni d tameqqrant, ɣas mazal-itt d tameqqrant toujours. Absolument. Ɣur-neɣ toujours meqqret. Absolument. Wa tajmilt daɣen i terram akk i yicennayen i yecnan ɣef JSK. Absolument. Axaṭer aṭas icennayen, ticennayin i yecnan ɣef JSK. U ternam-d daɣen yiwen usentel, yiwen n sujet ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt. Oui. Awalen i d-tettawim akka d iqdimen, ar kra lɛibad ad ten-id-nerr meḥsub ma yehwa-yak d ijdiden. Ar kra n tsuta, la génération n tura, oui, ad uɣalen d ijdiden ɣur-sen, ɣas ulamma d iqdimen aṭas. Oui. D yiwen usentel neɣ d sujet igerrzen aṭas, aṭas, xaṭer d lebni n tutlayt. Tutlayt d lebni. Absolument. Sya ar zdat. Mačči tutlayt ruḥ kan ad tt-tesseɣreḍ. Ilaq ad tt-tebnuḍ akken ad tt-tesseɣreḍ. Ilaq ad tt-theggiḍ. Akken ad tt-theggiḍ, ilaq ad wejden imeslayen-is, ad yewjed kulci-s i wakken ad tesɛu lsas-is iṣeḥḥa. Absolument. Ṣafi akka, kul tama di tmurt n Leqbayel, mi ara d-siwlen, yal yiwen si tama-s ad d-yawi imeslayen-is, ad d-nesdukkel taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, Absolument. ara yes ara nebnu tutlayt-nneɣ, yes ara tṣeḥḥi, ara nzux yis gar tmura, xaṭer nekkni nesɛa aṭas, teẓriḍ amek, n wacciwen i ɣ-d-yekkaten sya u sya, ilaq tutlayt-nneɣ ad tt-nheggi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est très important. Ilaq ad s-nefk lqima nekkni uqbel ad neḍmeɛ ad s-fken wiyaḍ lqima. Neɣ xaṭi? Daɣen yella yiwen wugur ilaq ad s-nheggi uqbel ad ɣ-d-yaweḍ. Xaṭer di tmurt-nneɣ ttheggin-aɣ-d, yal taswiɛt, yal taswiɛt ttheggin-aɣ-d uguren i s ara ad d-kecmen gar-aneɣ. Ilaq nekni diɣ ad s-nheggi amek ara nerr uguren-agi, ad nessiwel i tegmat, axaṭer tutlayt-nneɣ d taqbaylit, d tamaziɣt. Ad s-nini yal tamiwin dɣa di tmurt n Leqbayel, yiwet n teqbaylit kan i yellan. Yal yiwen amek i tt-ittmeslay, nekk ad mmeslayeɣ s tebǧawit, kečč ad tmeslayeḍ s tama n Bwira neɣ n Tizi Uzzu neɣ n Bumerdas. Ilaq ad nesdukkel tutlayt-nneɣ, mačči yiwen ad k-yini wihin d abǧawi, wagi n Tizi Uzzu, wagi n Bumerdas. Ilaq ad neɛlem belli di Bumerdas llan imeɣnasen i inuḍḥen ɣef tmaziɣt. Llan di Burǧ Buɛrariǧ imeɣnasen i inuḍḥen ɣef tmaziɣt. Llan di Bgayet, di Tizi Uzzu, di yal tama di tmurt n Leqbayel. Ilaq ad sen-leqder ameqqran i yimdanen-agi. Aṭas ur ten-nessin ara, nuḍḥen, nnuɣen, ɛetben ɣef tmaziɣt. Ur ilaq ara ad sen-neqqar kan d tama-agi kan i ixedmen neɣ d tama-agi kan i iheddren taqbaylit, ala. Yal taqbaylit tesɛa leqder, yiwet n teqbaylit ad tt-nesdukkel, tesɛa yal tama. Ma tmuqleḍ gar Larebɛa At Yiraten kan d Iɛeẓẓugen 2 n lmitrat, ad tmuqleḍ aṭas imeslayen i yemgaraden. Ad tmuqleḍ gar Sidi Ɛic d Iɣzer Ameqqran neɣ d Leqṣer, ad tafeḍ aṭas imeslayen i yemgaraden gar-asen yerna myeqraben. Absolument. Wa tafeḍ di Bgayet ɣer Tizi Uzzu aṭas imeslayen i yedduklen, aṭas imeslayen i yemgaraden. Meɛna ilaq imdanen ad ḥṣun yiwet n teqbaylit, ad ḥṣun, ilaq akken ad tili tegmat, ilaq ur s-iqqar ara amek i s-teqqarem dihin, akken i s-neqqar, neqqar-as. D taqbaylit i lkul. Oui, absolument. Ad ḥefḍeɣ nekkini ttnadiɣ ad lemdeɣ aṭas imeslayen anda ad bɣun kken akked wid yettmeslayen tamaziɣt neɣ taqbaylit. Xaṭer d la richesse i tutlayt-nneɣ. Absolument. Waya aɣ-d-rnu zzyada, ayen anda bɣu yekk-d wawal s tmaziɣt, di Twareg, neɣ deg Ucawi, neɣ d Amẓabi, d Acelḥi, anda, ama d Alibi, anda i k-ihwa, i wakken ad nebnu tutlayt-nneɣ, i s ara d-nban gar tmura medden di ddunit. Absolument. Xaṭer nekkni d takemmict. Ma ur tt-nebni ara nekkni, ad nettwaḥqer, ur nettaǧǧa ara ad aɣ-ḥeqren wiyaḍ, xaṭer d takemmict. Ilaq ad nimɣur s tutlayt-nneɣ. Absolument. D awal-iw ar da, ad t-neqqar s teqbaylit, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali, d ṣṣwab i d-tenniḍ, a Ḥamid, c'est un plaisir. Voilà, imi k-id-nesla. Rniɣ-d kan deg wawal, rniɣ-d deg wawal n wid akk i d-yessawlen, ssneɣ tanemmirt-nwen ɣef les sujets, u ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i Ḥamid i d-yessawlen deg Ferḥunen, xaṭer d yiwen ɣas ur yettwali ara, yettwali s wul-is, aṭas ula d netta i yeɛteb, aṭas, ama ɣef JSK, ama ɣef tmedyazt, ama ɣef ṛṛadyu, aṭas, u ad s-iniɣ tajmilt-iw. Akked wid akk i d-yessawalen, kul yiwen s yisem-is, ad sen-iniɣ azul fell-awen. Tanemmirt-nwen, tadwilt-agi ilaq ad nemɛawanet akk yid-s i wakken ad nexdem lecɣal igerrzen, ama f tutlayt, ama i JSK, i wayen ilhan kan, imi Absolument. I tegmat. Absolument. Akka, d awal lɛali, d awal lɛali, d ṣṣwab. Fell-ak awal, tanemmirt-ik. Ssulef-iyi, ad yessulfen wid d-isellen, ar tikkelt nniḍen. Ncallah. Talwit, ar timlilit. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Aya, merci, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt i Ḥamid i ɣ-d-issawlen, donc yewwi-d awal surtout tamaziɣt, c'est un sujet très important, il est délicat pour nous et très important, voilà, tanemmirt-is, tanemmirt-nwen akk i wid i d-yekkan, mazal-aɣ 6 dqayeq bac ad taweḍ 11 n yiḍ, 12 n yiḍ i tmura n berra. Ẓriɣ ara ma yebɣa aneggaru ad d-yawi akka awal ur yettɛeṭṭil ara, ad nessiweḍ 2 tsaɛtin i d-neqqim yid-wen. C'est un plaisir, surtout mi ara nvaryi, ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Bɣiɣ, yeɛni, ad nvaryi aṭas leḥwayeǧ, mais yiwen weḥd-s ur yezmir ara ad iṣeffeq. Yiwen ufus weḥd-s ur yettṣeffiq ara. Donc, ilaq sin ifassen bac ad refden kac ḥaǧa, ad tt-sbedden. Donc, deg ma tikkelt, yezmer yiwen ad d-yekki avec un peu d'humour, ad d-yeḥku une blague, ad d-yeḥku kac ḥaǧa icudden ar ɣur-neɣ, ɣer temɛict-nneɣ. Fat ad d-teḥkuḍ akka timseḍsa, i sen-qqaren timseḍsit. Ad tt-id-yeḥku yiwen s teqbaylit, d lɛali-tt. Ilaq ara ad tettum belli Les émissions akkin i nxeddem akkagi, leqdic-agi akk i nxeddem di YouTube ad yeqqim dans des serveurs, ad uɣalen di l'histoire n l'humanité. Parce que YouTube ur tettḍeggir walu, kullec yettɣima. C'est des serveurs, snulfuyen-d les serveurs-nni ttawin, c'est des capacités extraordinaires. Ad d-kkren ar zdat, leǧnas zemren ad d-qelben, ad d-tebɛen ar dakini. Zemren wid yettqelliben ɣef teqbaylit ad d-afen d acu i nhedder taqbaylit. Tura akka nekkni yezmer lḥal ad d-nuɣal mliḥ, ad tejhed tmaziɣt teqbaylit, akken yezmer lḥal. Mu nḥureb ara fell-as, kul yiwen ad tt-yettaǧǧa de côté, de côté, ad yesɣaray i warraw-is tarumit, ad sen-ihedder tarumit, akken nettwali dagi Tizi Uzzu, nettemlil-d kra n twaculin, ad d-yawi arraw-is d imecṭaḥ, ad sen-ihedder s trumit, s trumit neɣ s taɛrabt, mais s trumit dakini, surtout Tizi Uzzu, j'ai remarqué heddren aṭas twaculin akka cwiya d'une certaine aisance, heddren i warraw-nsen s trumit i Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, i taddart, tiswiɛin i taddart, ad s-ihedder s trumit i warraw-is. Ça veut dire tkundaniḍ tutlayt-inek ad truḥ, taqbaylit akini, ad tessissineḍ kečč asmi ara temmteḍ, arraw-ik dayen ur tt-ssinen ara, ad qqlen d iɣriben i tmurt-nsen dakini. C'est comme ça, imagine ur ttruḥun ara berra, neɣ ad ruḥen ar berra ad d-uɣalen, ur zmiren ad ɛicen dihna, ad qqimen dakini. Donc, voilà, ad ɛicen d iɣriben s tutlayt i tmurt-nsen. Donc, c'est très important. Déjà nseddu-d awalen tutlayin nniḍen di tutlayt-nneɣ, déjà ayakini yesɛa le problème. Ha, yiwet la phrase, udreɣ deg-s le problème, voilà, voilà, i d-yeddan deg winnat, i d-yeddan yiwet la phrase, acuɣef? Axaṭer nwulef, hder kan, ticki yeɛreq wawal, ur nessi ara ad nqelleb amek ara d-naf awal n ṣṣeḥ n teqbaylit, ad t-id-nawi i trumit, i taɛrabt, akken i tettruḥ tutlayt, mbeɛd akken i tettruḥ. Donc, ar zdat, ad nseyyit, d ṣṣeḥ, fkan-iyi-d la remarque akini zgelli, nnan-d a Dda Muḥ, ilaq cwiya ad d-tawiḍ timlilit, ayen ara d-tiniḍ, une rencontre. Timlilit football, ur d-qqareḍ ara football, ad d-tiniḍ ddabex uḍar. C'est vrai, il faut, ilaq ad xedmeɣ kra n lmeǧhud sɣur-i, bac akkenni ad yeqqim wawal-nni n teqbaylit. Ar dakini, attan ɣur-neɣ dakini d 10:58 dqayeq. Icba-yi-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-agi ḥlawen i ḥemmleɣ aṭas, ḥemmleɣ ad as-sleɣ. Ad ken-ǧǧeɣ yes, akked l'image-agi n temdint n Tizi Uzzu i d-tettwalim, ara d-twalim en arrière-plan. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.